बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आलम तक वेरी मांग अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमदा शुक्र करो मी उम्मत के मान नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलवात सलाम दे पुंगे दी दुआ करो अदे मी दुआ गा एकले फान गे इतुर आलुना असहाबन शामिल करो। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये तो मी कोरिया गेंदा पैनल डिस्कशन की पैनल डिस्कशन ऑन कॉर्पोरेट गवर्नेंस के नामुगा सीएमडी फरातुम कोरिया गेंदा फोरम में मी हुरिहा बेफुरना मी CMD के फरात मरहून मरहबा तन्नवन कॉर्पोरेट गवर्नेंस गुड़े को तुंता थफात प्रोग्राम ता अलोन में कुरिया गेंदा मी फोरम की CMD के फेसबुक पेज उन लाइव कुरेवेने फोरम में कमस तन्नवाला पैनल मॉडरेट को देनी अलोन आमनत मोहम्मद दीदी अलोन मासिकी कुरनी CMD का मी हिसाब पैनल डिस्कशन कुरिया गेंदा अनगुत के कुरुता आरफे तन्नवाला ना कोम्मे पैनलिस्ट का 3 सवाल जवाब देने मुझे फुर्सत देवेने एक फहम हुरिहा पैनलिस्ट न 3 सवाल कुरेवेने अदी वागुत ओवेजनमा दावरिन कुरबा सवाल के तेरेंग इस सवाल न तो दे सवाल जवाब देने मुझे फुर्सत देवेने अलवना को पैनलिस्ट के गोतु का बैर बढ़ाएनवनी एकेडमिया अदी फाइनेंशियल सेक्टर का वजीफा अदा कुरबा मुझे नवा तजुर्बा कार थीम बेफ्लुम मिहा हिसाबम इ बेफ्लुम के कुरु तारफे धन्यवाद। Dr. Ibrahim Zakaria Musa, Vice Chancellor, Maldives Islamic University. Dr. Ibrahim Zakaria Musa की दिव्य राज्य के इस्लामी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर अदी इस्लामिक यूनिवर्सिटी बादल मुगे कुरिन कॉलेज ऑफ इस्लामिक स्टडीज के रेक्टर कंबिस कुराबाफे अदी मीगे इतुरुन रायतुंग मजली हुगे मेंबर उकं 13 अहरुगे मुद्दत कुराबाफे डॉक्टर जकरिया बैचलर ऑफ इस्लाम शरिया फुरिहम कुराबाफनी Islamic University of Medina at the master's degree in fiqh at the PhD in fiqh and usul fiqh hasil kuraba fani Malaysia के International Islamic University अदी फाहगा कोल्लंग हमामी के इतुरुंग Islamic Finance के दायरा मी हम बिना कुरुमा मी राज्य का फुरतमा तारफ कुरेउन मास्टर्स प्रोग्राम राज्य का कामयाब कमाए को कुरिया गेंदी उमट्टा का CMD गुड़िगंग अलुन तारफ कुरी प्रोग्राम एरु रेक्टर के हैसियतुं एब्बारदुन देव्वा राज्य गमी फुरतम फहरम मी प्रोग्राम हिंगम फेशुनो देन मी अलोन में ना अबदुस बारा कैरी मासिके कुरबा बेफ्लगे गोतुगा मी फाह कोल्लम हम कैपिटल मार्केट शरिया एडवाइजरी काउंसिल के मेंबर कमवेस कुरबा फगे अदि मिहारवेस फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस तब शरिया कमिटी का मेंबर कं कुरबा मुंगेंदे मीगे इतुरुं अंडर ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स तब शरिया एंड लॉ मॉड्यूल के सब्जेक्ट्स तमी हार्वेस्ट किया हुआ देवा मुंगेंदवा हम एआई को फाह कोल्लंग इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस के देफ होते दिवे बात जमा कुरा बाफे दें आलोन का मिहा मी डॉक्टर जकरिया के तारफें मिका हद पैनल का रूम की अने यहाँ फासे कमिनुंग हम वारक कुरुको मिदान नवादी दें देवनें आलोन में ना को मिन्नवी अब्दुल निसाम अल्फाद लाब्दो निसाम की मोडिस नेशनल यूनिवर्सिटी के लेक्चरर है दे मिहार मासिके कुरबा गेंदवनी नेशनल यूनिवर्सिटी के बिजनेस स्कूल का फाइनेंस एंड अकाउंटिंग मॉड्यूल तक किया वादे बा लेक्चरर है अदिमी के इतुरुम कॉर्पोरेट गवर्नेंस के मॉड्यूल बस किया वादे मुगे इतुरुम अकाउंटिंग अदि ऑडिटिंग दायरा का मासिके कुरबा फराते वसमें मीगे इतुरुम MTTC बोर्ड के मेंबर कम बस कुरबा फे Bachelor's degree हासिल कुरबा फवनी Accounting and Finance दायरां अदि Master of Science in Audit Management and Consultancy हासिल कुरबा फे दें आलून में ना को पैनलिस्ट के गोत का बैरी वड़ा इन्होंने अल्फाद अब्दुल जकरिया आलून के कॉलीग अब्दुल की मेवाग CMD के एजुकेशन एंड ट्रेनिंग डिपार्टमेंट के हेड दे मी CMD गुड़िवाड़ा मुझे कुरिंग देहा सोलह मी अलुना गुड़िवाड़ाती एक कुरिंग 13 हरुद्दो के मुद्दता एजुकेशन दायरा का हिदमत कुरबाफे मीगे तेरे मोल्डिस नेशनल यूनिवर्सिटी के लेक्चरर कमा एकेडमिक सेनेट आदि कोस्ट का गुड़े कमिटी तक कमा सिके कुरबाफे आदि मिहारवेस मिदायरा कमा सिके कुरबमुंगे इंदवा फराते कम फाह कुरंग प्रोफेशनल दायरा बलायर अब्दुल के एसोसिएशन ऑफ चार्टर्ड Certified Accountants UK के मेंबर
Bachelor of Education adi Bachelor of Science in Mathematics furiham kurabafawani Australia ge New South Wales adi Master of Business Administration hasil kurabafawani Grenada ge St. George's University in faha kura. Miha hisabun panelistuna fursat arwana alun furatama suwala alun dannawala ni Dr. Zakaria migotun furatama suwalaki kirit rasula sallallahu alaihi wasallam Madinayan hijra kuraguma fahu ulvevi eluvevi islami iktisaduge bingaluge asasaki kobato den islami nazarakum balairu muamalataki kiha muhimu kamito mi kama gulegotum echalannawa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا CMD एक फरातों इंतज़ाम करवाएं बावा में वेबिनार के मौजूद गुलेगोतुं कॉर्पोरेट गवर्नेंस सा बहेगोतुं वाह दक्कालुं के फुर्सत लिविगन दिए कमी अवगुण लिमोनो वारा बोडु उफले आदि वारा गिना मालूमात के मिकमा गुलेगोतुं अवगुण दिविगन दिए आदि बिफुर्सत देवी कमट का वारा बोडा CMD के में हावे फुना शुक्र धन्यवाद. ती कुरे सवाल के जवाब दियोंगे कुरिंग अरुगंडा में कॉर्पोरेट गवर्नेंस सिर्फ कुरे गोई पुरतमा धन्यवाद ले तो बलान कॉर्पोरेट गवर्नेंस के में मौजूद की तादिबे हम बेफुना बस इंगवरा नवार फदा माली मुआमलात हिंगा इम्हा फरात का आदि माली मुआमलात इंतजाम कुरा फरात का हिस्सा दारुन्ना इन्वेस्ट कुरा मीहुन्ना माली मुआमलात के दायरा बे खवायत हदा हिंगा फरात का इल्मी दिरासात कुरा फरात का वरम मुहिम मौजूद है माली इदारा कामयाब कमाए को हिंगुमट का मुहिम वनी हम एकनी कॉर्पोरेट गवर्नेंसिंग कन्यनो एक इतरों कुफनी के इम्हा मुआमलात हिंगानु हिंगा कोई बेलुमा खंडेल्फावा उसूल तक कवायत का इगोता कुरियत दाकंगे यागीन कन देमे हेटुम वेस हम इहा में मुहिम इंगोडानवान फदाय वरं हलवी कमाया को तफात बदलतम अन्ना व्यापारी की वेट्टकं अलगुन में दुनिया हेलेम मिदनी एवं कॉर्पोरेट गवर्नेंस के कवायत हुरिहा हालत कं इंहमयकुं अमल कुरुम किवेस निदान कम एवं वरं अवस अवह बदलोमुंदा मी माली मुआमलात के वटफात का इंहमयका एगोतकं अमल कुरुम अदि मकसद तंग हासिल वाने मगुं कॉर्पोरेट गवर्नेंस के कवायत वेस बदल कुरा मजबूर विफावा मी ज़माने का वरबड़ा मी मौजूद की यहाँ मुहिम कमाए को वर तफात एंगल तो को वाह दक्काले विधाने मौजूद है इंगुरानवान फता मी कॉर्पोरेट गवर्नेंस बेगोतुं कुलवाले फहुन कवायद तक के तेरें OECD ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इकोनॉमिक कोऑपरेशन एंड डेवलपमेंट गे फरात हदावा तो का नवास्ते इंगास नोस्ते नवास्ते मोदी नोएग गे हदावन एकुलवाली उसूल तक इंगोए बैन अक़वामी बेंचमार्क के गुतुगा बेलेवंदा दें अवुन्मेन्ना मेद मी वाहक देखो दारुगा मी इस्लामी उसूल तक इस्लामी शरीयतुगा कॉर्पोरेट गवर्नेंस के उसूल तक हिमनिफा वेतो नोता नुवेतो वरबड़ा कुरेविदान सवाल इस्लामी माली मुआमलात तक की एक उसूल तक हम तक इन तक खाने अली बयान करे फावा वरा मुहिम हरदना निजाम इस्लाम दीनुगा इस्लामी शरीयतुगा मी देनवा कॉर्पोरेट गवर्नेंस के उसूल तक खाने फा वेतो नोता नुवेतो इस सवाल तक कुरेवे मायगन सबब तक की मी अगुन मेंगे दुनिया आया तफात बदलता का गुलिगिन इस्लामी सकाफत हदारत का वरबड़ा फंडवेगन दिया एम मुगे सबुं मिसवाल तम उफेदनी इंगोरा नवान इस्लामी शरीयत का अकीदा का अलुकम का माली मामलात की हम इंग हमेगा गिनती कुरेफावा कंतत देम थी कुरे में सवाल तो होगा सवाल के बैगुतगा अलगुन हदावागुतगा मी कोबातो इस्लामी उसूल मुआमलात देफावा समाल कमकी कोबाका अलगुन हम वरा हितामया दन्न जे इंगे तो इस्लाम दीनु के मौजूद का वाहक तक्कारुगा अलगुन में मुस्लिमों के तेरे वरा गिन बयका दीनु के मालूमात नूनी मौजूद एक तेरे का वाहक तक्कारुगा वरा बोड़ा फोकस करे फहुन्ननी अकीदा के बया अलुकमा गुले बया अलगुन में ना एक कहल अगुतुम सवाल तो कुरारुगा इस अकीदा का मेरे कब दिमाग जिया किने तो हदानी वेरी को तब विष्णु हरिजिया एक सोबुं इस्लाम हरेंगे ईमान तरीका में फुसु बुल्लुं अराफाने तो नमादुगा एक
kankama gule gotun sual tam ufadda roda gelle kankama behe gotun sual ufadda ekama waram madun algon menna me dimawa anoniya sual kureveni timonnage me mali muamalat kuriya gendani kihina kunto e mali muamalat toga evs kala masale dimavejia den kanta qurani kihina kunto islami mingdante ki kubato dannom wala wahake ki alukama gule gotun namada gule gotun roda hajj zakat mihira mawdu taka gule gotun mihun shawgir kama hoga sual kura ko ek kankamuge malumat olum filwa masekke kura ha ahmiyat kame nunia evbaraka mi muamilat taka mali muamilat taka gule gotunne suale nukure ki vegento hen evani ege jawab wara sida sada alguna lafa kurve gotuga ei hama mi duniya ferunen sude meda hameyan ayruga mi hunge vishnuman aispa on kamaki mi mudalaki mi aharenge cheke aharenge masekkatun aharen ge la amilla la da horwa lagen hodafawa cheke hem aharenge milkeke milkiyata aharen beenun gotik neddane ema mikale vishnumen onnati kama awuna lafa kurveni mali muamalat taka gule gotun sual nukurani kirit qur'anuga wara sarih kon shuaib alayhi salam ge qawm ge bihunna e kurevunu mali muamalata gulegen bes hama e sual feddi shuaib alayhi salam kalek fanun ge tie gwalevemu dina tie di kalek fanun ge dina gwalevemu ga timommengi mudala deturega kanta qur'ane gota behe gotun evsitti vidal wecche timommen timannamengi amilla mudale e muda timanna beenun gotakan hadaname e ma kalek fanun ge agidaya kalek fan dina gwalevemu ga harmengi mudala evs hali gotam bassagen nuane emma eerun sude mihunge vishnuga ufedipa onna kamen ei mudala deturega alan kalem gonnu kiyate dina ka behe kamen nune ekan qur'ani harmen beenu wagut kase ekam hagigata ki ingeto vishnuati algunuge viwaha karwasama huriha lubbeti akhunna aftunna alguna inge algunu viwaha ka datwa eruga waraggan bifunna mi hagige kabul kurebe berekam wes aqida eke alukame mali muamalat ke ham evs tafatenne ekma ingeto algunu mikal mawdu toga wahada karuga genna hama misale dannwala hivve bafara mihum bune timanna alukan kurani allah wattake roda hifani allah wattake hajjwani allah wattake ekma timannage mi muda hoduma muda haradu kurma heda kurma mihira kanta kandate ki mi harenge amillakame engotu kumunakam wanya wakkan koggem ves rishwatuge beenun hifagem ves na jais gotan olwala makaru hadagem ves fasata uge muamalat hingafiya ei arge profession ne aren kambo kurama sekkate aren kambo kurama sekkate gotuga halal to haram to ei aren balaka been me nune aren namaz kurame roda hifeme zakat diha tame esa wo nimuni num heje hagigatuga ehin munakam wanya engeto ei waran nurakka teri masale ehin vichya enage aqidage masale bole enage alukama gas masale bole ehimma midinni aqidaya alukama evvis halegga tafati begen nuwe di mi muamalat kantatake bes ema mikantate ki en hamekun danjehene kantatake emima islami hadaratuge ran zamanuga engeto mi islami mali muamalat hingafa wani midinni usul taka eggewagut matin zamanan aya badaltaka islami hadaratuge asarutta fanuwamun gos biyette hadaratte nufus gadwegen diumuge natijaka wikon kameto islami shariatuga corporate governance usul take kanelfa oeto nota noeto mali muamalat evs kahala usul take dinuga oeto nota noeto mikahala sual take ufedeferi mifada biyette vettakun salam evve islami shariatuge maqam kashwaru kurumattaka islami اقتصادوگه دولی هردنا کرموگه مقصدوگه اجتماعی خاص موضوعه تریگا corporate governance हिमनाफ मिवनी हिमवेगे इस्लामी इक्तिसाद मसक्के कुरा गोता conventional इक्तिसाद मसक्के कुरा गोता मेदुगा आम गोत गमाबुर तफात निकमा बैफहरा फेनिदान ते नि मौदुआ अदि आगुन फहुम वाहकवस दक्कालाना तेबे दम्मे अलगुना ते आतिया कुरबे बिसवालुगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना वडायगन नबीरुगा कोंकाला असास तकेतो गेंगुलु इंगेतो तिबे फुलन एंगुना नमाने कीरित कुर्आनुगे देवना सूरतुल बकरा इंगेतो
بقرة سورة قرآن الله هنقوه هون كي كتو ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين مفتوغا بشك كم فتن نونه مفتوغا بس كم كشك قرآن كونته إكماكم مفتوغا هوري ها واه كتاكين understand وانا إنجيله إن ماكو فهي كدينه باي كوانا كم منيا باي كي تقوى ورينه إبي ما كيرتي قرآنه إبس معلومات إنجم بينون نما قرآنه هداية إنجم بينون نما قرآنه هوري مكالا principle تا أي corporate governance به كتون كم قاويس أدي أي مالي معاملات تكا كونفوني هنگون تكا مينغوس مكالا هوري ها أصول تكا كنيلو ما به كتون هوري كانت تكا إنجيني تقوى ورينه رسول الله صلى الله عليه وسلم مدينة وداعي النبي وداعي النوافا إتاعا قائم كروي إسلامي دولة الدولة تجي أساس تبناء كروي ويروجا مالي معاملات تبناء كروي كون أساس يجي مجتتو بقرأ سورة تجي ثمن آية الله وحي كروي الذين يؤمنون بالغيب الذين يؤمنون بالغيب أي غيبا إمام وامهم إلوي principle माने कि गायबं इमा वो एलुवी प्रिंसिपल अगीदा इंगे वर्गदा कोरी ए अगीदा गा एति हुक्कफ नोनिया मीहुम बंदिलाफा हरमें कोम्मे मीहकी मामला कुरुमुगा हदां कुराशे गायबं इमाम वुमुगे विष्णु में गेंगुले अगीदा उन्नन जेहे मीहक वान जेने दिन युकीमुना सलाता नमाज कायम कुरा वैक वान जेने नमाज कायम कुरानी अखलाकियात लिबगतुम गतमटका सुलूक लिबगतमटका इंसानों के दिविगुणमुगा कुरा कंकमं मगफही कोद्देने कमेगे गोतुगा එහෙම නමාදු කායම් කරා බයිකම් ගාවුමා ومما رزقناهم ينفقون دين ايوتي بيان كو دفوافا الله سبحانه وتعالى ابيك دفوي اتشن اي مداكم غاويس علم كم غاويس هنرا قابليت كم غاويس هيدا كرامي هن رنگلو گتوگا هيدا كرامي هن ايم ورات بون مهم تيم برينسيپل ميتاگا بيان كو دفوافا اي برينسيپل كي اي عقيدة के मच साबित हुए फहर उरुं गायबं इमाम वो एंगो तक दन्ना का वन्य अकाउंटेबिलिटी अल्लाह सुब्हानहु व तआला या जवाबदारी वान जेहने कमुगे विष्णु उफद्दादिनी देन युकीमुना सलात नमाज कायम करा बैक माने कि एथिकल वैल्यूज तक नमाज के जरिए उफद्दादिनी देन ये होगा और मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून इबामी हुन देव इचकुम हेदा कुराम गंदामी हुन एमिमा मिदन भी थीम प्रिंसिपल अकीदाया आदि अखलाकी इंतका आदि एफ होगा माली मामलात तक हिंगाने गतुगे वर्गद असास तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मालूवा देवी देन तू एकले फोन मदीना वडागे वत होगा मी व्यापारी के असास तब बिना कोई भी कुम असास के मच्चतो मार्केट इकोनॉमी के मच्चा बाजारुगा गणविक्कुम के मच्चा बिना बेगम वा इक्तिसाद के मच्चा एहम बेगें रसूलुल्लाह मदीना वडागे ने वीरुगा एम्मे बोडन एक्सप्लॉइट कुरा मुली बाजार कंट्रोल कुरा बैग गोतुगा तिबी यहूदीन हम यहूदीन गे बाजारा हम इवेगें टेंट तक जसवाफा मुहाजिरुन अंसारिया बेकलुन विदालवी तेबा मी होंगे एतंतन गोस व्यापार क्रम गंदासे हिसाब फेगे यहूदीन हिसाब कुरेवनी तिममेंगे मार्केट अबोर थ्रेट का नुनिया नुफोस फॉरवर्ड बैक इस्लाम एबवे तिमन्न में मार्केट कंट्रोल क्रम एक्सप्लॉइट क्रम मेडिया दियुमन न्यूमें अन्ननी एम කොම්ම ගොතෙන් හදාෆස් තිබොන්න මං එබචේ මි මුස්ලිමුන්නා ජෙස්සුම් කුරන් ඒ සාබුන් ෆෙරිගෙන් රේගණු දම්වරු මිමිහුන් නිකුමේ මුස්ලිමුන්ගේ विहारत नोनिया टेंटुतंग हलाको सुन्ना फतिको देन हिसाबुन फेरिगे मे फहम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जीवडागति ए टेंटुत ए मार्केटा तंकुले दोरा गेंदा दन्नो मेले वहां के कि मा नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना वडागत म फहुगा बिना कुरवेबी इक्तिसाद बिना कुरवा वनी मार्केट इकोनॉमी एकसे एये मेद एमएमएस एदिमालका मिस्राब लिफाफावा मिस्राबकी अलगुना मिति कुरवेबी सवालुगे जवाबुगा तंकुले दिउको वाग दक्का देउनी ربنا معاف هم بيفرون وقت كل بس احترام كرما هو قالون مساب ومواك مالافا هم بيفرون فرصة أروانا دوباره بڑا شکریہ انگے دوبارہ تفسیر کو وداڑ دبا فی ادی دورنگے بہوری اڑون کے سوال تا اہم بھی مالون دین سوال کو می دن دیوان سوال می دنوادنی عبدونی ساما می effective boarding otuma ki komme kumfunya ke swara muhimu kamekama corporate governance code ta ka faha kurabafwe then mikam furihama kuruma komfunita kon kuranje eme muhima masakkata ki ko bato mikama adialu wala feche dannawad
Ya, antara syukurnya tu. Kami foto fashion grup liga astu governance project ni corporate governance ke definition apa which ya hadari nawasin dia dek neronu definition ya tu fase definition is a system by which companies are directed and controlled ya boda company ke governance mechanism ki yani kumfunya magudik kuma adi control koro ya governance urima alme as governance yani governance system ki kumfuni board ya hama governance as anne listening ibaje ane kumfuni ki governance ki kumfuni board ya board එහෙම අපි අනේ මේ කුම්ෆුනීගේ governance system effective වani එහෙම boardගේ මසෙක්ගේ ඉඳා ගොතිකි මච්ච ඒ further කෝකි board composition නියත board composition හෙදි ෆෝන්ගේ දෙන් ඔන්නනි කුම්ෆුනීගේ boardගේ boarda adi boardගේ දශු ඉංගා subcommitteeගේ මසෙක්කෙත රේෆෝන් දවතා යෙන්තා అది సబ్కమిటీస్ ద ఉఫెదిఫు ఉండబే నియతో మీ మ్యాగడు అంతత్తడియస్ నియతో బోర్డకి అనే గవర్నెన్స్ సే బుని మహమ ఫోర్తుమెస్ అన్నని ని బిస్నెం ఎబజే గవర్నెన్స్ సే ఆల్మ బుని గవర్నెన్స్ సిస్టమ్ కి ఏ కుంఫుని బోర్డు ఆ එහෙම මුඩි කුම්ෆුනිගේ හුරිහාකම කසිම්මව කරාටකි කුම්ෆුනිගේ බෝඩ් නියත එහෙම ඒ බෝඩ් ඉෆෙක්ටිව් වීම ගවර්නන්ස් සිස්ටම් ඉෆෙක්ටිව් වani yeah then the governance effective wani the by ane elements take nige ebo yeah to ni ki ane ni board ko anu board master ni ani ane company ke board company ke ane strategic direction formulate yeah to magu de ebu then onani ane asu kumfuniගේ hinga boda den hin ane ane kumfuni hinga farange niyato management e day to day masike dua du hinga hurpura huriya masiketta beleng ibeje niyato oversee kurvene mechanism nuni parveri kurvene mechanism dakhadeng ibeje niyato then management khantatta genta nuni performance management khantatta genta rangla belling ibeje niyato then almen ane board ke member unge gotun almen ni ebe ingenge beje almen ge zimma ekko mudi kumfunya zimma daru umaki niyato mi hataru magadu mi kantatun macha mudi kumfuni ge puriya ne kantat reifa one then ane nikahkan tuh macam balar itu awon adi itu konsep ke ni ya to ane ni ara ane ni awon mideki ane dohundu kuranje maseketta bodun ge maseketta ni debai ya to mikan tatta ni gendive goi aso ei wara muhim ya to ehma ane ni ane malins kya dewa hoi first kanta alun kya ya ekanta ta hiaso ni kumfuni ge ni mutata ya to noi ss har mutata belehechene mechanism usade noni kan kuranje ya to then oin ana emma bodu kamaki ku agene fara ane CEO noni kumfuni ane do kuranje huriya master time boda zimawa kumfunya zimawa para kumwa CEO noni MD by fato ya eniha kis ma boda me baru dibigem wa me hikkama vechikama ja effective ane me governance system uittan mobile manaki emme me hegge atuga huriha bare ko kenwani kumfuni ge boda hingenje kantatta ei ane chairman ge belu gedasum ane board hingani niyeto
tuang tu kerja kantor masih kurang CEO. Me different. Invest me. Baik begitu ya. Governance system ane working kurang. Iya tu. Mah CEO aki dua tu kerja masih kami hingga ada. Deng chairman board kan. Different. Walaupun ni company ke interest compromise ko bullying masih kurang fasya ko jias working plans. Iya. Then alban para boda wisna nge beji ya. So ni governance system rangala work pura kam bejiya company ke objectives hasil kure. Iya. Ehema effective board otuge emma bohim ka governance system rangala effective work pura kam bejiya company ke objectives ta noni maksud hasil pasti bikinda. Nanti syukriya ya then me sabung adi me transparency itu rumah then zimmada rumah noni ko performance ta ya rangalu kurewi kantor tanalu tentang adi company ke hasil itu pasti bikinda. Nanti syukriya ingat tu dengan alun timman soal mi dannawal ni Abdul Zakaria corporate governance rajya taaruf kure uniru faha kure fawa kantattaka ki ko bato miyan aldi alwala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Ya befnas mi panel discussion marhaba. Around ni swaluga balalan gastukurani tarihi gotum CMDA dehas haig ofeduma guligen CMDA libon mandate tak tere noni CMDA kandelifa mandate tak tere konfanita listed konfanita regulate kurung menuma ekko CMDA ya kandelifa kame gotuka relni corporate governance ke concept egotum ham eharu wani CMDA in Singapore expert kala anandaraja kinwage research hattawafa research evagutu dehas haige halatuga kinetto rajya kantatta horiyakan kambelabun bedermuruga mevara boda faha karon kantatta kinge bohriya gotum dawlatuge hissa vyafaritoga bodu wima dawlatuge muassasata hinga gotan uni bureaucracy egge gota hinguma ekko vyafariyen ekamug sababu nedeve asar kurana kaba faha kore fori the alonmen na miharu homeswerakan fene kanne dawlatu vyafar kurmuge visnuma dura bayfara daatan e alme mi finance sector ule mi visnum balairuga dawlatu vyafari adura diomaki erangalu visnekama alonmen me fenen then ega faha ko fori anek kantataw terega director ka wa miha eruga ganunata eggotu kommen hissa daraka waan ebeji e miha agent ekama bsen mesmihar ebaba even ekama guligen badal as then demfa hakron kantata ki non executive director recruit kurum undagu undaje ki wara koda abadi ekabesa wara ginafaharan aili gotum mihun gulifa wiba atives edati rajye ekko filagin no dehen mesalon menge practice ka waragina kantata ke mihunnani gina beer rangal best practice sa benchmark kureifa egatun alon menge listed company thag board guys majority wan jeni non executive director unna kodakon hindantana tafat salaka UK ke vijay chairperson no himana ekan egota for him konan jeni den ekon eruga tenunakam ki chairperson na CEO no ate MD ya ham same person na board chair kuravani eruga e company ke CEO ehem wama ekko be wagot ki nisam fa kure vegota ebbe fulaka para boda bharata lebisumene ingres ko me ki unfettered powers see UK CJ code guys working for koda point en unfettered powers no dino ehme be alon men amuko ingresi bahon buna hem power corrupts and absolute power corrupts absolutely hem bonuma dimalan yeron danika bharata ma boda libma ki by fara masuliyat handan netige diuma onna kamekama ya ekko mi komesserka par libifonna faratan anna mawduma tismene warabboda furenigin am warabboda mi bar honna mi hakas nege ki hawarege barek mastu beenu korevenne kalagat kade ebaba den alon menge ganun to genen erakwe sadi miya hisaben erga fiduciary duty
කණ්ඩායම් ෆේ කම්පැනි සෙක්ට් ගෙස්නේ අලුන් මේ බලනි වදල්තන් අන්නේරුග එකංක වෙගෙන් දානකම දෙයක් කොෆහක් කුරවේ බර ගිනෆර ඇත්තකුන් ඩයිරෙක්ට් කන් කුරායරුග එප හිංගා ව්‍යාපාරී අගුළුන් හොරි ව්‍යාපාරේ තහ මස්ලාහත් ෆොෂේරු වර බෝඩර් රාජ්‍යක ඒරුග ස්වාහක් කුරේ මුන්දී දෙ මස්ලාහත් කුරලා කන්තත්ත මේ ඩිස්ක්ලෝස් කුරුමා එකංක ගවර්නන්ස් මෙකැනිසම් තුනේ අවම එක්ක මේ කොමර්ස් වලක එකංක බදල් වෙකින් එපතේ මිසල්ක ගවර්නන්ස් කාලුන මේ කියා රාෆ්ට් responsibility accountability fairness transparency nuni divehi pahon alun mempunanya zimmadar kuruma insaf veruma defu fenna gota hamaka malumat hamakogen kuriya kendiya den adives faha kurum kantatakin ebori me tek hoge dairaga adi governance ge dairaga rajyega evagut expert un netuma gengule nizamta sadaka bookkeeping nizamta era huri ඉවෙෆුළු මෙදාළු ආගත්න රුඩිමෙන්ටරි කොහෙන් මෙස් මිහාර වර රංගල එකංකන් කුරියකින් ගස්මි ඉතිහාසයක ෆෝම් වර පොඩිති බදතකින් ඇස රාජ්‍යයට කොහි ගානෝනේ ඇසයක ෆෝම් මේ තාරෆ් කුරියකින් ලයිසන්ස් දෙ ඔඩිටරුන් එවති මිහාර රාජ්‍යයක රාජ්‍යයෙන් එක ශීගෙන් වාදතක ප්‍රොෆෙෂනල් ඇකවුන්ටන්ට් නා ඔඩිටරුන් රාජ්‍යයක එවති තින් එහෙන් නමස් ඒර ෆාහක් කුරවිනු එක්කමෙන් එයි අනක ජර්නලිස්ට් උන්නනුනේ ෆයිනෑන්ෂල් ජර්නලිසම් ගේ දවුරු කුඩක මිහාරු අලුන් මෙන්න ෆාහ කුරවේ අදිවස් රිපෝට් කුරුමුග ඇනලිටිකල් රිපෝටින් තංකොල මදුකම් ෆාහ කුරවේ කොන්ෆිනිතකුන් දෙවා ખબર තං හුරිගොත ලියුම් අලුන් මෙන්න එකල මිස්තීඩ් කුරේ මිසාලක මෙනකුම් ෆන්ජකුම් ෆන්සස් රෆියායේ බෙහි හිස්සයක අස්ත හිස්සාගේ අගකී කොබත මොනුමති අගකී කොබත එමිහෙන් එලිබුන් යීල්ඩ් කි අස්ත ඉන්වෙස්ට් කුරි කොම්මස තේක රුෆියා කෙල් දෙබුනේ කියාවරෙත් ෆන් සර්විස් රුෆියාගේ හිස්සයක මිසාලක තින් රුෆියා බෙහි මේ 12% එංගේ તો 12% කි වර රංගල් රිටර්න් නේ එහෙනමස් මේ ආම මෙහාය තින් රුෆියා බෙහි එකෝසෙ හේජේ ඉකාල ගොතක සවාල උෆෙද්දේ එන්නේ මේ හබර ලෙවවා බෙෆුළු මෙස් එෆරාතකු එකංකන් කුරිය ගැන දෙ අලුන් මෙස් එකංකන් ටෙක් උපර ෆිනාන්ස් මිනිස්ට්‍රි අගොලගේ මිදියා හරවෙසන් මේ ජර්නලිස්ට් න හින්ගි ප්‍රෝග්‍රෑම් දෙ මිහාර පෙන්ඩමික් කාලතුක ජර්නලිස්ට් මෙස් දෙවර බොඩ එහෙන්කන්කම බිසි විගිරත් කො මෙන්න හර එකම කුරිය දෙවේතෝ බලාන දෙ එයි ඉංගත මිහාර අලුන් මිහාර බලායරුගේ එරෆා කරන් කන්තත් शुक्रिया अब्दो देन अमी अलोनो आनेकस देवन गुरुगे सवाल तकलन कुरियन दानम अलोन के सवाल मी फारवेस मी दन्नवानी डॉक्टर इब्राहिम जकरिया मूसाया सवाल की कॉर्पोरेट गवर्नेंस की रित कुरान की हवरगे अहमियत कमे देवा फवेतो अदे कन्वेंशनल गवर्नेंस शरिया गवर्नेंस के मैगन तफात की को बैतो म्यूट का माफ करो बात ये तो अगर उनके कुड़ी वाह देख के वाला मिकमोगे हम तजुर्बा कार बेफुलोंगे वाह फ्लो फो दे अगर कुम वाह के बाद देख के इस तंगरा है न ती कुड़ी में सवाल के जवाब का दन्नजे इस्लाम दीन की इंसान आगे हयात के हम हुरिहा दायरा का मगदका दे दीन में हम एकनी इस्लाम दीन की अड़कमा गुले नमाज को दस्कुद दे दीने नूने हम पूरी हाँ कमिके मालूमात गाइडेंस इरशाद अगुमेंगे दीनुगा हम बहुते मीके तेरेगा व्यापारिया माली मामला तब सिंगाने को हिमेने इस्लाम दीनुगा उन्ननी हमें कनी अगीदाय का अड़कमेन्नु कुरी में सगुन तन्वाली फदा मामला तक कियुसम इहा में मुहिम कमे हकीकतुगा धन्यवाद मामला कुर्मकी आदि वर्किंग खास गोतिगा माली मामला कुर्मकी हम वर बोर्ड असास के अगुन मेदु हम मेदु अगे नोह कियाली खबर को में सम अजायब अंतरिस वेगंदी ये तो अगुन मिदकनी माली मामला वी हैव फेयरनेस को आदि ट्रांसपेरेंसी गितरेंग आदि अकाउंटेबिलिटी होगे जवाबदारी वाव तक गिंद जेने वाक अगुन कबूल करागुतगा कॉर्पोरेट गवर्नेंस के वरम मुहिम बेन में अगुन ಎಂಗಿಫಾವಾ ಕೂಡ ಕೂಡ ಮಾಲೂಮಾತುಗ ಅಲಿಗ ದನ್ನವ ಜೇನಿ ಮಿ ಕುಂಫುನ್ಯಗೆ ಇತುಬಾರಾಯ ಗಿಂಕ ಒತು ಅದಿ ಕುಂಫುನ್ಯಕಂ ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ ಕೂಡ ಫರಾಯತ್ತಕ ಕಂ ಗೆ ವೌತ್ತಕೆ ಫುನೆಮ ಕೊದ್ದಿನು ಒನ್ನಕ ದೆ ಮೇದ ಮೇಲಿನ ಖಬರಕಿ ಬೇರುಗೆ ಬಯಕು
राज्य बायक गुलिगे हिंगी मुआविलात का गुलिगे बड़ो इन्वेस्टमेंट गा एमी हुन्ना गेल्लुन लिबुनवा क्या एमी हुन्ना मकरो हेदुमा खीलेत के हेदुमा अल्लाह देनोड़गे वाले कमुगे हगी एकमको algun engage ki mi algun divasaka viti algun ladugan kamake algun me mikiyani rajya bearun investorun gennawa ka ba investorun naki ehen hama gwali ma nana bayenno algun buddhi salamatu hori komme adam ge dariya kan engage fasa mi hako heda kurani e komme skale manfa libena kama wanya emima fasa mi hako heda nukurani manfa nulbe ka kama kapata ema manfa libuma taka बेनु वे एकाला आशास्त के हुन्ना मिसाल का मा दानु हद्दा मी हको हम ओत्तके मुकेनु जान दत्तो कोम्मे तनकर से तिमन मेवनी मेने इचिन हद्दम वेगेने तिमन ओत्तो काली मा दें एचीत गस्त फलान नो हेजे एक इंसान मी दुनिया हिंगा खं हिंगा होतेनो अल्लाह मी कायनातु गा खंतत लव्वाफा सुन्नति लव्वाफा बोरे रूल्स तके उसूल तके खनालवा है बोरे एमी मा दानु हद्दा मी हा ये एगुद का सेना तु गोरी ओत्तनगा उकाला ने उसूलन नो गेंगुले किनोनी हमें नो गेंगुले एक बदल गए ना दांडू तैयार कुराने एक मट्टका बेनु वाग खाना तैयार कुराने इनको से तब बावर कंत तक के कुरवेन मी कॉर्पोरेट गवर्नेंस के वाक दक्कार मी हुरी हा कंत तक एक तरह के इबादत हम आमुगतिक दिरियोल में एम्हा कंकमा सियासता इक्तिसादा बैंक तका व्यापारिया एब्बस उनतका इज्तिमा एम्हा कंकमा की हम दीनु के तेरे के हिमने कंतन नगे तो माली मुआमलाता व्यापारी कंकम व सिंग जहेनी इस्लामी शरीयत का खंडाला फावा गोता एक बागोत मती हम कम हा एम्मा हम कमा इंसाफा अमानत तेरी कम की दीनु का वाला मुहिम खत्त तके देफावा कम ए व्यापारी कुरमा मुस्तंदिबुमा मुदा होदमकी कंडेल फावा उन्न इमुके तेरे हम इस्लाम दीनु का हुद्द कुरमा फावा कम एक ने बिस्मस सके इंगे तो हकीकत का इस्लाम दीनु का मुदला मुदाविर कम की अवुन में कबूल को जे हकीकत ए अमानत है मुदल की ए अवुन में अतुगा वगुती मिल्क वरिकम है उन्ननी हकीकी मिल्क वरिकम है हकीकी मिल्क का उन्ननी अल्लाह सुब्हानहु व तआला का हदरत अदि हम या एक कीगा मी इम्तिहान बस में इंगे तो अवुन में अम्मच्च मी मुदात लेवीमा ए मुदात होदी किन कुंतो ए मुदातम हरद कुरी किन कुंतो मिकन को हमें तो सवाल वेवेने कं अवुन में अडुवेने कुतबा तकुम विदालवा हतीब विदालवा अडो यामे दो होगा इंसाना के फातिला हुरितनो गुडावेस नुलाने एने मी सवाल तंग कुरवे हा दको किन तो एने मुदा होदी किन तो ए मुदा हरद कुरी एहमी म किन तो बुनवेनी वक्कन कुर्म की ए तिवन्नगे प्रोफेशन ने नमाज कुर्म की ए अल्लाह टका कुरा खबके किन तो ए बुना एम अल्लाह हजरत व ग्याम दूगा अलगुन में बुनवे या अल्लाह मी अलगुन होदा फा मुदला बे को तो सवाल कुरा है ए अलगुन के प्रोफेशन के तिरंग अलगुन कुरी के नो वे इन कुन कुरा अन्ना सवाल एम ने अलगुन दन्नवाल में तो बकरा सूरत के आयत का الذين يؤمنون بالغيب एकमन अलगुन में फोकस कोफा मेवनी खले में कोम्मी को मरवाने अहम भी हंदा कुरान से क़यामत दोहा कले में जवाबदारी वान जहेने कले में अम्मती को हुरिहा कंत तका में सवाल करवेने अहम भी मुदल की अवुन में अम्मती का अमानत हम या कोई कीगा ए अवुन में ना करवे इम्तिहान बस में इंगे तो हम इस्लामी मिंगन तका एगुता माली मुआमलात नुगंद विजनमा एकमा जिम्मा फुलन जहेने मुज्तमा फकीर का नत्तालुमा मसक्के नुकुरवी मधु बयगे अम्मतीगा मुसन्निका जमावे एम्ब्रे एची गोतुगा ओतुमकी इस्लाम दीनुगा ओन्न उसूल नु इस्लामी माली मुआमलातुगा एम्मे मुहिम कमे एकमकी कुबातो रिबा नत्तालु एंगबड़ा नवा रिबा के सबुन दुनिया कुरिमती वेफावा नुतनवस कमा फकीर कन दुहे दुहा का तुरमुंदावे हम एम्मे नाम गोतुगा मुदला मुसन्निकमुगे बेनु कुरुंबस इस्लाम दीनुगा खानेलिगे मना करवा हराम करवा फावा में हुरिहा बावतेगे नाजायज मुसन्निकमा अनिया वेरकमा एक्सप्लॉइट कुरुमा बिकंतते की खनेलिगे मना करवा फावा कंतते इंगे तो बिकंकमा में तो सवाल वेवे कंतते के इस्लाम दीन अवद्वस बारलनी कीरीति कुराना सुन्नत गलीगा खनेली बयान वेगम वा उसूल तका एक बागुत माली मुआमलात हिंगो एहम्मेगे इंगे तो मिकंकं मिगोत मिमगुं गेंदी उमट तका इस्लामी दुनियेगा बड़ा बोडो मसिक्कत के मिहार कुरेवमों एबेदे एगे नतीजाएं इस्लामी बैंक तंग उफेदी इस्लामी माली
mali gotum invest kurane muassasatan ufedigen di adi egi tura sharia audit kurwene nizamen gaim ko khas gotega mi islami mali nizamuta hingamun dani islami shariata egwa gotumetunto belene mechanism gaim kurwe fawe ektereng eng muassasai accounting and auditing organization for Islamic financial institutes awun kurko na kawanya AOIFI mi mali muamila muassasa ki midannawa islami shariata egwa gotumati mali muamalat hinga go belumattaka ufedifawa kumfanye ingeto den hagigatuga mi corporate governance awun me wahaka dakkaruga agun dannwalam benuwe mi islami figugaves ingeto adi arabi bahugaves hama el lafzakum corporate governance se mehin kiya istilah himenifa nen namaves mi corporate governance a behe usul ta waraboda kadala bayan korwa fave emima tie kurave sawal islami usul taka mi conventional usul taka eggwani adi tafatwani kihina kunto furtama kamaki ingeto wefari akhlaqiyat hanwa ful bahtwadi islami falsafaga insana dekeniki hama ekani gohoraka bandege sifaga no islami nazarakum insana tasawwur kurayuga hama ekani insana ki gohoren oefa gohoru furale vijiya bandu furale vijiya enage uriha kame nimuni kama deke hame nun islam dinuga onnaniki tedemme bandu furana mutti kurawenu gobbes onnanje ya ekuega enage visnuma khiyala fikruta ragalwanje hama hemme enage hita adi enage huriha shuur take midannawa gota tohir wanje overall furihama rangalu insanaku ufeddum islami nizamuga warabbodan amas kurwe fawa ehem wima islami usul toga warabboda himanifa onnakame mi wefariga akhlaqiyat em islam dinuga muli duniyaga waha ichegge hagigi milku eri farataki allah kan angade aharmen insanunaki ekalaage mi bimuga levvi khalifa ingotuga sifakor wahwani khalifa inneki kombayet ekalaage haduratun etak kamen hawal wefawa agentun ge gotuga algon men mitbeni kankamen hawal wefawa amanate bayagem pawa mi misalakan agent ka algon men masikkaten hawal ko fikamani na e agent kan nonna ne na amilla benu ha kabe kurumu ikhtiyar en kumani nama eneki e agent no agent ke mane ki muwakkil wakilaka muwakkil guna kantattake kodde mi gotuga wakilak hunnan hama egota misalaka allah subhanahu wa taala algon men komme mi komme insana komme adam ge dariye khalifa e gotuga duniye lafwa fa hurima algon men na ebohri kantattake hawal korwa usul take kandalu wafa amatake lafwa e hamtaka egwe wagut matin algon men muamila ko kantattak kuran jehni ema mihamain balayu gefari ge emha muamila taka mudala faasaya emha niyumattaki ei amanata sual wevene kame mi amanata rakkatir wan ei lazim kame ekmame ihmalumaki sual wevene kame qiyamet duhum algon menna jawab dari wan jehne emma muamilataka gule emha farataka ko insafa hama kama teduveri kama wafateri kama mihuriha masiti sifatan iskurmaki islami akhlaqiyat warab bada lazim kura kame mi kirit qur'ana ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam de sunnatun algon mennan dasko difa hori wara rangal usul take evves mi hakan olwala makaru hada najais faida livigat man masekke kurmaki evves halegga huddwegen wakamenno muslimunna ki hama ekani wefari kuran jeheni maddi faida hodumge visnuga ekanyenno ege iturum kanne dirunumakum minjumasha ufaddun teri bina kuraniwi hayaten heda kurmuge beenuma kiyeves mali muamilaatan harudana gotega hingumuge waram muhimmu maqsaden ei hama ekani timayan echitaken ekkollagen hurmen nu islam dinuge bermaki ekamuge sawbun tima dirule mujtama wes faida wanje faqir kan nattalan je ekamu miga biwagutti ki ingeto faqir kan nattalan ulen hadagen faqirunne netiken tani
komme fahal mi kurwe kantatta beso fagir kuram mi walni fagir kamo nattala ekamo ku fagirun netigen da kamo wanya hama ekani duniya gat mitibi 20% ge musundinge ammati ga makkalaage lebbe ha uri ha mudatake ekkollagen tibe usul medikko wanya ek mane ki fagir kamennu netigen edani fagirun netigen edani එහෙම ඒ නු ඉස්ලාම් දින බාරවලාකම කි මි zakatu ge nizam wes Allah subhanahu wa taala labwa fawani mi usula igge wagot hama tedem midenne mi ingeto alugonu mi kuremu mi tajriba galiga tedem me rajyege mujtamauga waran developa mihun hama eba ule hama mikan kama igge wagot mat ekam hama makaru heduma oluwaluma mihunna landinuma mira kantatta kurumuga jehilun nuwa adamuga darim besama eba ule ingeto ajaib antarishwan je waruge kantatta ke mihunnari emi mitenma usulun islam dinuga muamala kurumati islami akhlaqiyat warabbura lazim kura kameke midannoni evvis mihakam makaru hadagene nuwan muslimun ki hamaikani midannwa usulun kantat projhe bayanu egi turun warabbura bar ala mihuri ha kame nattaluma kirit qur'anuga al-an'am suratuge sateka 32 wana ayatuga ingeto sateka 32 wana ayatuga Allah subhanahu wa ta'ala ahikruwa basbulga onnani kigeto kom ege mana ulun dannawalan adi komme bayakamme ebayaku kula amaltaka eggota darajataken hutte mi ayen agumenna mi angadani konkamaka angadani masekkaten nuko evvis kahala e khanne dirul megge tereng faida taken hoda gatume din islam dino kunete thima kuna masikkataka thima invest kori timage waguta timage knowledge timage hunara timage fashion ya mi huri hachen invest kurumuge terenne tima manfa hasil kon jeni bike me riba ge tere mi hun muamale attam hoduma olwaluma ladudi hadagenne nune kan kon jeni anikkamaki ingeto మీకు మానేకి కుర్ఆన్ గలీగా సాబిత్వా ఫదా ఎవ్విస్ నిజామెగ్గా అఖ్లాగి ఇమె నెన్నమ నోత అఖ్లాగి ఇం ఫహనల హింగజ్జనమ కినెతోవాని ఏ నిజామె ఫెయిల్ వెగన్ దానకం హమ వర సాఫ్ కో మీ ఆయతు అల్గో మెన్నెంగే ఇస్లామీ మాలి ముఆమలాత్ తోగావస్ అఖ్లాగి ఇమె మీ ఒన్నని హెంబెగే హమ హమ కమా ఎం ఉసూలెగ్ మతిన్ సాబిత్ వె తిబ్మా కానూని దాయరాగే తెరేగా తిబ్ముగే ముహిమ్ముకం పని హెంబెగే దేవన కమకి ఇంగేతో kirit qur'anu aliga algon menna daswa anin hagigati ki faida hori gote kan elumuga mashwara ya khiyal hissa kuru misale ka ek decision making process ga kan khanala qarar ta nimmumuga mashwara ya ek khiyal ta hissa kuruma warabboda islam din bar wala misale ka corporate governance guys goikkanala decision make kurumuga nimmumuga waram muhimmu dawren ada kodde etenge mihunge khiyala mashwara hodum ema governance ge muli mafhum algonu qabul kuragotuga me corporate governance ge muli mafhum emrani emme faida huri gotta kande elumuga beenun teri khiyal tan hissa kurumuge watagenne bunmaki ei algonu qabul kuragotuga kubhennu mi usulaki muslimun egmatiga emme ihunsure sabit we tibi usule egeto Islamic corporate governance ka god kan elumuga mota decision make kurumuga faida holi khiyal tan hissa kurum onnani hama ekani kumfunye ge waki bayakan ekanye non ei conventional process ga ekan onna goy kumfuni ge emme isweringe iturun islami usulum wajia kumfuni ge emme isweringe iturun hissadarunna customerunna finance kodde faraitaka supplier unna client unna tafat ginti tawge company ga ule muwazzafun ve se shamil wanje islami nazar kum islami kan woni nama mashwara ya e company ge tasawwura vision na process taka ijraat taka mingos e huriya kam ge terega mi huriya afraat ke shamil wanje company ge aada ge muwazzafak wes company ge vision na siyasata ijraata gole kan kamuga मशवरा या ख्याल तक हिस्सा कुरमुगे फुर्सत ओतम की वरम मुहिम कमे ए इस्लाम दिन वरम बड़ा बार वाला कमे है इस्लाम दीनु का खुम में आदम के दरिए की अमानत हवाल विफावा इंसान है रसूल हदीस कुरवा वा फता कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊल अन रयतिही मी दुनिया का वाहा इचिक की हकीकी मिल्क की अल्लाह सुब्हानहु व तआला एमीमा मी हमाइन बलार कन्वेंशनल कॉर्पोरेशन मी कॉर्पोरेट गवर्नेंस पूरे इस्लामी कॉर्पोरेट गवर्नेंस का de daira ma fulawefa gina bayge bayveri umuge fursato ebowe kirit qur'anuge al imran suratuge sateka fansas noman ayatuga kireto allah hikra afani
adi kantahuga kalekfan emi hunna mashwara kurwashe hama karwanu wakil kura mi hunde ke Allah lobi wadigen be hama ehme ashura suratu ge 30 awwana ayatu ge Allah wahi kurwa hone ki keto evrenni evrenge veri daskalange ijabadi adi namaz qaim kura mi hunne adi evrenge kantattan evrenge meduga mashwarage matin kantattan nimma bayke adi timan daskalange evrenna debbita ketin evren heda kura bayke हम हेम्मे वरम मुहिम निजाम एंगे तो इस्लामी उसूल कुराना रसूलुल्लाह सुन्नतुन साबित वागतुगा मी हिस्बागी निजाम की कुबातो मी कॉर्पोरेट गवर्नेंस गा हिस्बागी निजाम की वरम मुहिम निजाम उमर के फानु के हया पुलगावेस एकं गेंदेवी उमर के फानु मी बाजार अंहिम बेकमलु फोनगो वा फेबुरी मिने किरुमुगा गोस को खंतकुरानी कंबेतो ओलवालनी कंबेतो एक्सपायर वेफा हुन्ने इचिता विक्का हदनी कंबेतो mudata foruafa agbor vikkan ambahattani kombeto mihingos mikangkam day to day belumattaka bazara ama inspectorunge gotuga umurge faanuge hayapuluga fonuwa fa eburi adi abbasi khilafatu gaves mikam mimagon gengos fa eburi egotta gendiyumaki ei hagigatu gaves maram muhimmukame hama hemme hamakama transparency e mikya principle ei hama islam diinu gaves marab boda barwala kame misalaka algun में हमें फोरवम मसे के कुरानी ख्याल आदे तो खोंकम का तो काकत तो की फोरवम उलेनी एवस हमें वंहना वे वोडी नुगन्नवाने इलाहु सौविस गडीर हुरिहा वगुते गावस बल्लवा वडिगन्नवाने कमा जर्रे के मेमोर तिमा फोरवी कम गाविस एकम के हिसाब किताब दक्कन जेहरे कन तिमा yang एंगे हालुगा तिमा खोंकम का तो फोरवम एम्मा इस्लाम दीन वरे बड़ा ट्रांसपेरेंसी या वकालत कुरा हैं एवस दीने नते बुनुं अलगुना हम जेहिल में नती अलगुना केरे हैं दन्नवा ए मी उसूल की हम वरब बोडंग एक मच्च बार अलवाफवा उसूल कम गा वाती वे ए अलगुन में फोरवन जे मी हक देके फोरवन मसे के कुरा कम वन्या मी हक अलवाला कम वन्या अलगुन में नक अल्लाह सुब्हानहु व तआला गुद कस अलवा मिलवेन अनें प्रिंसिपल की इंगे तो इस्लाम दीन इस्लामी शरीयत गा वरब वर्गद प्रिंसिपल किरित कुरान में साबित हुआ हिसाब किताब रंगला बिलहत इंगेडान नो अलगुना पूरा मारंगला में मौदूगा वाहक दक्वा बेफुन में कुंफुन्यगे हिसाब किताब बुक कीपिंग में किहा मुहिम कमेक में बुक कीपिंग ना बे गुतुस कुरान का फादा फुरिया में के बयान को फायती इंगे तो वरद्दी को आयतेंगे बकरा सूरत के 200 अड्ढिय देवना आयतुगा ए आयत गे हुरिया वाह के अलगुन दन्नवान एकम कुड़ तंकोला अलगुन दन्नवान आयतुगा अंगवा हने ए इमाम विज मिस्त कोने खनेली एंगिम वा मुद्दतक तिबामी हुन दरन्यगे मामलाते कोफिनमा फहे ए दरन्य तिबामी हुन लियाशे एम्मा मुआमला कुरुमगास मिंग एव दक्का दे मी बुक्की पिन्न वरबड बारु अला फवाकं मी हम हर अवगुन मेन्ना इस्लामी में उसूल के तेरे दस को दिफा वारा रीति प्रिंसिपल एक हम हेंगे बकरा सूरत के 200 अड्डी तिम्मना आयत को अल्लाह वाई करो वापने की के तो तेबामी हम दरनी के मामलात कुरा हिंदो दतुरे के मतीगा वेफा लियाने मी है को तेबामी हम नुलिबुनु नमा फहे अतुगा बावा राहुने देहुशी कमे इसनो बल्लवा एका खंकं खशवर को हिसाब किताब बराबर को वानुवा एंगी मिकं वन्ननी किने का मी का दिफो एंगे चिकं अंगा दिनुमट्टका कुरम वी कम वेस योती बुनदीफ बे इंगे तो बुने विधि आयत को एंगे नि कोंकमेतो व्यापारी के मामलात हिंगुमुगा अमल कुरुमं इस्लाम दिनुगा बयान वेगम वा साफ मगु माली मामलात का बैवरी वा हुरी फरायत का है इंसाफ कंकं कुरुमना लियकियुंतर रंगला बेलहेट्टुम बार अलाफावाकं अदि एगी तुरा नुहग्गु मुदा होदा इक्रुम कीवस इस्लाम दीनुगा खाने एलिगे मना क्रोवाफावाकं एकमोगे सोवुं मुज्तमाशा उली इंसानियत सीधा गोतेगा नोता नुसीदा गोतेगा गेल्लुंतके लिबे कमेक्का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गे हतन हदीस पुलेगा एगोत बयान को देवाफा वे मुदा फरवाफा बेट्नु मना वगन दियुमा मिहुन्ना कस्टमरना ओलवाला गोता मुदा नुइकुमा मिंगोस मिकाला बाबर उसिल तक प्रिंसिपल तक किरित कुराना मा नबी या सुन्नतुगा बयान करवाफा वे इंगे तो और बड़ा शुक्रिया फुर्सत तरीका से उन विवाह का दिगोनी इंगे तो मैं and mic on mute मरा फुरियों को बिदालु देवा फिंगे तो अने इस्लामी अखलाकियत को आलोन में दे में हेटुम के मो
ಹಿಫೇಟುಮ್ಗೆ ಮುಹಿಮುಕಮ ಅದಿ ಮಶ್ವರಾಗೆ ಉಸೂಲ್ ಕಂಕಂ ಕುರುಮು ಗೆಂಗುಳುಮ್ಗೆ ಮುಹಿಮುಕಮ್ಗೆ ಮಚ್ಚ ದೆನ್ ಅಳು ನಿರಕ್ಕರೆ ಅದಿ ಫಹುಂ ಅನೆ ಇತುರು ಸುವಾಲೆ ಪ್ಯಾಗಿಂಗ್ ಅಣ್ಣನು ದೆನ್ ಅಳುನ್ಗೆ දෙවන සුවාල් නිසාම ඉංගේතෝ corporate governance නිසාම් තග්ගා internal controls ke dawra ki ko bato kuriges tenne fadan ane governance se avme eme boda mikeni company ge bodu antaka or committee ta ibunu tanike em company ge ane mi internal control design kuruma mi huriha kantatake emme bakime bola alhatne fataki asu company board of directors emma bodu kumeda then ane then company ge board management then company ge ehnihem mozzafum wis company ge maqsad hasil kuma prive kantataka ni nonigeste kantam mafkurmat hede policies taka procedures taka mika kantataka much human internal control in a control system getere ni inkantatake achieve kulanji e kumfuni we has ala inguma then kumfuni zakrajidal fada ane ni bookkeeping kanta noni financial reporting kantata me achieve korum e wara muhimu kan me then timwana kamaka me onnani me kumfuni hinga huriha kantatake is kanuna mi gawaito tereng kurve kantatte nonga ekan mi ekan yagin ngeda ehme mi kantatta ei kumfuni poru kumhem bis kuren che kantatta ehme evoda badaru gasu mi internal control la governance mi warbudu gulume en evoda badaru ga ane mi kumfuni achieve kuredane ni den ane mi company ge kongote hadasane mi bigotun mi hissadarunna mi eveje me araku report hadade idene report kushala eveje den company ge mi systems IT marala monitor korwe kama mi company ge puri risk andai age the SS ke waran review ko pele hetti kita report ni besi ni atau deng kome harus kita mitani ane ni kumpunya dima vedan kudiha gonje hotta bes barabara ni successfully ni report ko range internal control ane ni statement bes ni range we can report report bes kurenge to ade alunge timana sual Abdul Zakaria de mi sual ki rules based corporate governance or principles based corporate governance nizam ke tafat ki ko bato शुक्रिया तब रूल बेस्ड आमगत दुनिया में बेन कुरने दे निजाम है प्रिंसिपल्स बेस्ड कॉर्पोरेट गवर्नेंस अप्रोच का थिंग ए रूल्स बेस्ड corporate governance approach magan ko bar gina gamta geres vila fada the Europe gina gamta ka rajya simine gota rajya gesni pingulani principles based nizam ya khilafa America Spain India fada gamta gingulani rules based nizam e rules based nizam ek mema gota ganun ek galiyege me corporate governance me hingan e hinga iruga ದಿಮಾವ ಬೈಕಾಲ ಕಂತತಕಿಂಗೆ ಬಹುರೆ ಕಾನೂನುಗಳ ದಿಯವನಿಯಮ ಎ ಕಾನೂನುತ ಅವಸ್ಥಾವ ಬದಲು ಕುರುಮಕಿ ಹಫಸೆ ಕಮಕಣ್ಣು ಮಾಮಿಕಾಲ ಕಂತತಕಿಂಗೆ ದಿಮಾವೆ ದೆ ಅಪ್ರೋಚ್ එහෙන් ගෙන්ගුලේ ඉරුග හලර්මෙන්න හමයා එක්කො මේ එහෙන් හොරිහා සිස්ටම් එක ගස් නුනේ නිසාම් තෙක් ගස් වාගත සීදා pure rules based pure principles based tantanenno investana kiya hagigata balanna hama democracy gwaak de kivere siyanna kala tafattakin aade adraskan otas komme nizam otas ege terega bodan hunnani mixed ennamas ege terein emme boda konkametto fahaga kurene konka kantatek tas hagigata approach kandala iruga me badani magandu kantattan hori kihenetto rule tahege sifagato nuni principles ke sifagato rule based tantan nuga miyonnani wakikala kantatte kandel ekanka mattababu
principle based tantanagum honne principle take kandeli ya ekko hure kommesseraka mandatory provisions taka ya ekko me optional noniya kommehen kuran lazim nowa hennames kurun rangalu kantattake kandeli engeto rajyage misalaka rajyage ngole nizama balayruga mandatory provision terege bahure board ekulevgin wanje he gota remuneration committee board ge committee taba he gota board effectiveness abe gotum by call provisions then dekamugaves de approach gaves ege faida takaka gelun takaka hore misalaka rule based system ekama banya ei gawade kandele fenuni ganuna geliyoni adaptake kandele nima e hingumuga eti implement kurmuga warabada fase heveginde ei kushekura faratakun adena adapakaatse kandelo ehen namaves bayfahara vefariga mahawla ki waran avassaha badalumda mahawla kamabaruga e kanune nere iruga faharega huriha kantata riya kurefan horedan misalaka US ka rule based system me taaraf kuravane dehas debana har hisabuga end on world com ata anderson hengas bodati kumfunitake bangurutuwegen dioma guligen sabene soxle ectomy ai as eghuri by provision taga misalaka internal controls nuni internal audit ge kantatten internal controls ge kantatten ebeche externally bayak verify kora ekala external professional verification process ka dioma ki khudi kumfunitaka tahammal kore awarge kamakanwe egotum misalaka Sabine Soxle Actoge section 404 ga vibuna provision horuma ekon emifun dehas timmanahar islahaka ekon evefulna echahuni eti badal kora ehna mes principles based system government na mewa gotaki baki kahala kantattake meneni mandatory kurious comply or explain basis explanation dinamaki aslu marketer ituru malumat haamwegen daaneka meten ega onna disadvantage ki alanmenna ekko phone yan ekko phone ala kiyumugawara datiwan ekhala malumat weba qualitative kon hunne chisse vefa kiha memberakatto checklist ek gota kiha warakatto complex of hori ehem badalnya rule based veche ya huriha company takum sunnen zeheni huriha shartta ke furiha vefa alonmenge mi principle based system toga me onna gotaki hagigatu explain kodden zeheni ki bekin kan me wakikame waki gotaka nugen deveni noniya e ken deveni kongirakunto koda comply koreveni ginafaran alonmen amuko business me onna gota comply koren venuni commerce explanation adden vi ya khilafa explanation ibawanje he kunfunin e de mawlumataki market kiha muhim mawlumat ekkan justification naki rangalu justification ekkan bes enge to den alonmen ni waki nizame rangalake waki nizame goheke ehem bonwe kanne ge nizama vore boda mihunge integrity ya mihunge value system ai kankurumuga visnun taka war gin faro alon mengi mi conversation tak tere mi panel tere ms dr zakaria war gin faro alon na koddi mi kine kan tatta kuram vi insanu ge gotu galon mi kura kan tatta huga mali muhammad kama vies hage gatuga alon men zimmadar wan zehene kan kome mihaki responsible mihaka wan zehena ka mihige responsibility ta kamat swal korven farate kama ekan kan honnati ebaba rangal kogen alwan menno astu kuriyad devene dem ginafara rajyega me wagutki gigatka me misalaka mihar principle based system alwan megen golen den e work en nokure ehme mehinga share rule based system akadda ege badaluga alwan me kuram ve kama ki principle based system mes update kuruma ya ekko kumfunitawge board ta effective kuruma board nege faratta rangala vet kuruma ya ekko board diversity himenuma board taka dami hunna ki ves maturity hunna tajriba hunna farattaka tajriba ya tawlim ge mix almaya ekko gender balance kuru hamaya ekko ebaje eki daira thoge
adi duniyawi tajriba libifati faraatak misalaka alone S&P 500 konfonita nonia London Stock Exchange ge FTSE 100 konfonita badala alone me fenani amko fansas fasaharu mati noni fastol saharu mati ge war tajriba hunna befulo en misalon menge me think koda badala ergo de koda me gawada kai me gawada ge ekani alone men me fenani umre kanele fenata tiri saharuge umre kandale fende alone hiton tiri hakan aharu ge umre minumaki wara muhim tame hen meste hiyalu sida umre kandala ati hiyal tafat be fulum fan service en misalunge point ki tajriba takaka ekkoshe faratakin annan zeheni alone men me effective governance danna rule based ways adi principle based ways midenne kantataka riaya koggen kantatake badal koggenne gende veni adi principle based kamuga vies market an hama kuranze mawlumattakin honnane e hama kura mawlumattakaki kumfune sirutaka besnove ehme meya ekko alon me business e kamke system harudana kurumaki hamekani waki nizame kandeyal mannoni nizami votakan abadu diumaki hallennone ege badalu galon men kuramba kamaki mihar hori system ga gennanze badalta fahaga effective numakan effective kuruma gene vidane kantattaki kopato hagigatuga misalaka remuneration committee eka nomination committee eka onner nomination committee ge dawra ada kureto alon me mige detin hare kurin hingin beruge corporate governance expert ekeneskin program ga rajyege participant ekuri suwade thimanna men me nomination committee ekam den sarukaru nam fono we den timanna men kike hekin heye kurani ama den jeheni ayyan kurashe den ebe fula hama wagutun suwal kurebi singapore be fule wagutun suwal kure ehe vejja tiyavedalwa sarukaruge imme ismiha komben heye howani ehe vejja emiha ya hore kan nuanya emiha badal kurashen ha den jeheni eme be alwan me fahakuram beenwa point aki nizamaga mihinna tafattaka ekon eki advantages disadvantages hunnane enmes duniyege warak gina gamtuga dhasako UKCG code ki warak gina faratakun lokakura wara rangal provision takin huri code ke alwanmenna mefenna gota eka egga omegga kuda gawmegga tin hatar system amovore broad based principle take kandele et thane ek centrally ekankan kandele me ega hunna kudi kankan tafat ko system takun kuriya gendiyam alwan ki malumne bara ginafara wa kame mi tafat role take tafat level take kandele hunna tane fennani alwan mengi tere gonna code thogo sunna provision ta misalaka kandalam beenam veralun waki provision ne faha genna kuran code ta kandala faratta hunna provision taka hilaf kantatta code implement pura fara tak ganon thog gavat thog liye fe bahure eya hure alon men tashi fa hunna kantat ne mi change tan anne eruga revise kura eruga consistently egisabun asar pura ehen huriha stakeholder unna wahaka dekevigen huriha faratta kumbes usulta revise kurya mundin demaki salon men governance effective ane kamekama algon gabul sabon wa tan kolati go shukriya bara tafsil ko vidal devwafi den anikal salon suwal mi danwa mi Dr. Zakaria sharia governance hardana kuruma ekeki muassata taka policy maker guligen kure vidane kantatta ki ko bato ده ورا مهم مي موضوع قولي سؤال أول دكية قطعة شريعة governance ورقة كرمتك إكيك مؤسسة ساتك هوجا كريدان مهم ورقة خندتك إبورة إنجت إكترين أول فاها كره إكمكي بيخانكموجا مسؤول وتبي فراتك إب بينهم و
අමිල්ලය ඉස්සාස්වාන් දෙනගන්න මේ කමකී කිහා මුහිමුකමෙක් මිකමුගේ තෙරේග උලේ හුරිහා ෆරාත්තක වෙස් මේ කමුගේ මුහිමුකම මිකමුගේ මවුලුමාතා ආදී මේ කන් හිඟා ගොයි වර සාෆ්කොන් එනි ෆොන්නන්ජේ එහෙන් නුනියා මීග දක්කා වාහකතේ කීහම ඉබ්බස් තාකු තාකු රුජේ වාහක එකක් වෙගෙන් ගාදාන ෆූන් එෆ් එක ෆෙම් ෆුරුන් කහලා කමක වෙදාන wala kurkuna misale dannawa kama wanina ingeta mi ribaya behe wahakata awulme tafat forum toga tafat approach ta benu kogge dakka dimuga wes ekan kabul kuram benunwa nuniya ekan denegannan benunwa vishnuwegga tibijikam waninama ei wara hitam huri kamaka wane adi ekan kam balagatmaki wara यहाँ फसे कम करना अदी एकाला मोशसा तब तिब्बवा बेफुलना मिवाह तत देखी मावेस एइन कुरान मंफाय नोना है मालूम मी फुर्सतुगा ते सवाल कुलवेती हो दन्नवाल बेनमनी मी खमुगे मालूमात मी वानवा गोइंग एंगी अदी मीगे फहु नतीजा की कोबाकम बस एंगें एबजे तिमन्नवन्न हेदे गोस्तका एले खति फेवल तकुं दें नुकुन्ना ने नतीजा विजुअलाइज कुरेवी अवलमेन प्रोजेक्ट कुरेवे गो वेजिजा एकं कम अवलमेन दुर्हेलिवे गो वाने मी मोससा तोगा मी हूं हेलु तेरी कुरुम वरम मुहिम मी कंकमगे वानवा इंफा तुम वरम मुहिम अलगुना मी कंकमगे तेरेगा महं हे किला अलुंगे तेरे फहा कुरे उन एकमकी मी इस्लामी उसूल माली मुआमलात तंग हिंगुगा इब्बिस्काना उसूले ओइकमकं कबूल नुकुरवे आदि ए उसूल तका एगुतंग अमल नुकुरि कमगा विस कं वे निमुनीमा दें योति एकं हिंगाफ कमं अब कबूल कुरवे मिसाल पुनर्नवा कम मनीनमा व्यापारी मुआमलात विस एमिया को हितंगेनि गोतका हिंगा निबिजिकम वन्या दें योति व्यापारी निफानु हेजे एकम एगोन्न जे तरतीब तका ए विक्का एचकी एनगे मिल्कियात गे तेरेगो एंगे चेत्तो नोत नूंतो एनगे अम्मच्चंग एति अराफ और फहुंतो विक्काली नोत एगे कुरिंतो विक्काली मीन का सवाल ते की हम वरम मुहिम सवाल तके शरिया पॉइंट ऑफ व्यू वाहक दक्का कम वन्या एवीमा मी तरतीब त गेतो विष्णुवादी इस्लाम दीनुगा एब्बिस कमेंट नोन्नाने तरतीबका नुला हमजीफे वरम मधु हालतगा कमेंट इस्फस कोल्लुमुगे हुद्द दीनुगा देवा फोन्ननी एहन नोनिया हुरी कोम्बे कमे बे सोन्ननी हम तरतीबकुं एगेंदा मिसालकं अलगोन में मी मिसाल नगा कमन्या वुदू कुरुमुगा वुदू कुरविदा वुदू के माने की गुणवंतोगा फेंजेस में केंजन नो नेंगे तो वुदू के माने की तरतीबकुं एकन करो मिसालक मिहक मुनफान एतमन वुदू कुरिये वुदू उन्ननी गुणवंतोगा फेंजेस में न होई तिमन फेंजेस साफी में एक फाफ दोयलाफा दें अंगे फें लुमुगे बदलुगा बोलुगा फेंफु हिलाफा दें एं कनातुगा फेंफु हिलाफा मी तरतीब तो उड़वाले हेंगे जिकम वन्या एकमे नगल नोन हम मी मागी मावला तो गा स्टेप बाय स्टेप फेवल हरफत का फहो हरफियते गेंदे बजे एमा ए उसूलो एकन तत्त गेंगो सिकंगनी ना कामयाब गेंदान दें अनेकम की देमे वो में अब्दुल जकरिया से फहा कुरे फदा मी खमं एकसी के नुआ मी हूं कंकमं इसको फिकम गनी नवा वाने गोई रसूला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मीगे सासते कहर कुनी अरुण मंदा अंगवा देबवा फा इंजार दुवा फा की ने तो इदा उसिद अल अमर इला गैर अहलिही फंतदिरु साआ कमकं एकसीगन हुआ मीहको एकमा मतिको फिकम वन्या दें इंतजार कुरा है गया में बुमा मिसाल का वोट लागे पैसेंजर मिति भी अरा तैयार वे टेक ऑफ पुरंग मतंदा बोटा का वोट लागे ओगन में भी नगनी कल एम के वोट लिबुनी खाले मेयार पायलट का खाले कॉकपिट दाने दें मी टेक ऑफ पुरा है वोटुंग एना हवा नुनिया मी कोमस बैग के नुफुल मुरफी ए खाले दे मेयार आर्मे बेनोनी पायलट का बांध मीन का नेगे कॉकपिट ती कोच कोंतने कंग इतागा एहुने मी कोंसुइज कमर फिताला ने किते नतीजा वाने को विष्णु बोलो एने वोट दिकिने वोट लिबिने कॉकपिट ते एने बांधा खाले एम के वोट लिबुनी ए खाले से मी होंगे नुफुस होती है खाले मिता ने घर में गोया घर में तरह का दांगो होता तो दानी सीधा
අඩිය කරුණු දානි ජහන්නමය කරුණු දානි සීදා එහෙම මිහෙන් ඔයි කන්තත්තකේ ගා අලුගොන් විශ්නං බජේ කමන් එකසීගවා තෙදෙම හුන්නානේ මිසාලක වෝටුන්නා අදි එනුංග ගොතුන් සියාසි නුෆූස්ගේ තෙරෙන්ලා හොයාගේ දාන එකම මේ ටෙක්නිකල් know how engage है मुहिम दायरा तक वरा मुहिम वाने एक हमुगे तजुर्बा कारुं होदा देन अम्मे फहुवा के कारुं दन्नवाल बेनुवे अरुण मेंगे राज्यगा मी उफेदेमु अन्ना ट्रेंड एंगे तो मी दोषी उमुरुगे मी हुन्ना अरुण ते मिवाक मिदकनी कोमे अरुण मी बुलिगा नुरजहागे मी अरुण माहके दन्नावा कसेनो एकम मी तजुर्बा कारो दुनिया दोषी मी हुन्ना कीवेस तजुर्बा हासिल कोफती भी बैक कमगा कम बलागने एमेश मी हुन्ना देंज है मकाम दिनमकी वरा मुहिम कमे वरा बेनुन तिरी कमे एमिमा खुमफुनिता हिंगुमुगा वेस एकम तजुर्बा कारुं बेनु कुरुमकी हमा एहा मुहिम कमे कमुगा अलगोन कबूल कुरा अलगोन मे का आने मुरास मी फोरमगा वाहदकम अलगोन बुनी मिसालक तिबेफुल तियम बेफुल को अलगोन गातुगा फ्लाइंग स्कूल एगे इंस्पेक्टर गे गोतुगा अलगोन फोनवाफि कम गोनीनवा देन अलगोन कोन रिपोर्टिंग है अलगोन लियाने बेफुल मुफाने अलगोन बुने फाने देन एमबीआ कलेमेंगे कॉकपिट हुर गोते दक्का बेलारे मुनातनोगे मी हुंगेंगो सेमी हुंगे बदिगे दक्का वमी हारमे कॉकपिटे बुनीमा एक बदिगे तेरेगे हुरी तहितका तेरित रीति कम अलगोन हम रिपोर्ट लेवाने मी हुंगे कॉकपिट को हुरी हुया कम हुरी वरा बराबर से वरा फुरिया मरसे एक हायत नया फोन कम्बेनी मुनीगा मी विगोते की अलगोन रिपोर्ट में तैयार कुरी मी हुंगे बदिगे बजा अलगोन कने कॉकपिट की कोंतरेक बदिगे की कोंतरेक एम मिहिं हुरी कांततके गवा अलगोन में दने मी वरा सीरियस मसल तकिंगे तो मिकंकम अलगोन में नुआने එහා පොඩකන් මේ වකිකහලා නුෆූස් තකෙක් ජයගෙන් කන්තතෙක් කුරන් කමන් එකශීගෙන් වා මිහුන්නේ අලුන් දෙකේනි දෙකේ ගොතුගේ ලාංවානි මේ අලුන් මෙගේ දීනුගේ ඔයින් අලුන් මෙගේ අඛලාකියාත් අලුන් මෙන්න අංගා වෙත්තේ කීවස් බරබර ශුක්‍රියා අද ශුක්‍රියා මිහර වගුත්වස් වර කාරිවුමා එක්ක අලුන් හුරිහා අලුන් හුරිහා පැනලිස්ටුන දන්නවාලා සුවාලේ ඉංගත පහ සුවාලෙගේ ගොතුන් दिव्य राज्य गवर्नम वाणी प्रिंसिपल्स बेस्ड कॉर्पोरेट गवर्नेंस सिस्टम एतो नूनी रूल्स बेस्ड कॉर्पोरेट गवर्नेंस सिस्टम एतो मी एम फ्रुतमा अब्दुल जकरिया एचविदर අනුනේ කුර නිසාම්කම ෆුරතම එච්ච දන්නවාලා විදාලුවන් අලුන් මෙන්න නෙනු චාලෝන් එච්ච දන්නවාලා මචා අනුන මේ කුරිමස් ෆාහ කුරිගත මේ අලුවන් ගබුල් කරා ගොතුග සිස්ටම් रंगल कुरेवेनी अरवन में रंगल निहुंदागे मकी सिस्टम निजाम तके के तेरे रगे नुफूज़ो एक्किबाउमा आदि ट्रांसपेरेंट उमा मिकाल कंत तक अरवन में मी कॉर्पोरेट गवर्नेंस के प्रिंसिपल तक समाल कन देगे देन राज्य का योगुत मेति प्रिंसिपल बेस्ड सिस्टम में ए राज्य के लिए फिर कोड तक नोने गानों तक बेलकम गए सन की का अडोहा गतम इमे रंगल कानून सासी गांव हमें को मी अरवन में के कोड की ಅಸ್ತುಗ ದುನಿಯಗಿನ ರಂಗಳು ಕೋಡ್ತ ಕೋರಿ ಪ್ರೊವಿಷನ್ ತಂ ಹಿಮೆನಿಗೆ ಒರಿ ಕೋಡ್ ತಕೆ ಹೇ ಮಾಡೋಣ್ಮೆನ್ನ ಮಿ ಉಳೆನಿ ಕೋಡ್ ಇಂಪ್ಲಿಮೆಂಟ್ ಕುರುಂಬಗ ಉಳೆ ಮಸಲೆ ಅದೇಹಂ ಕಾಕಂತತೋಗೆ ಇಂಪ್ಲಿಮೆಂಟೇಷನ್ ಗ ಎಫೆನ್ನ ಕಂತತೋಗೆ ಮಸಲೆ ಹೆಮೆ ಏಕಂಕಮ ಅದಿ ಕೋಡ್ ಅಳೋಣ್ಮೆನ್ ನ එකශීගෙන්වා මුද්දතව තෙරේග රිවයිස් නුකරවමා එකලකන්තනේ මාකෙටන් අන්න බදල්තක එක්කොම් අන්න බදල්තන් අලුවන්මේ කෝඩතකු මිස් රිෆ්ලෙක්ට් වඤ්ඤා කංකන් ඩංගලුවගෙන් දාන අලුවන්මේ ඒ කෝඩුක මිසාලක එබ හුරේ කුම්ෆනිතන් උෆෙදිගින් ඇස්විරි ගොතම් පබ්ලික් ඩයිරෙක්ටර් මිසාලක ඒ එවස් ගවර්න්මන්ට් ගවර්න්මන්ට් නෙන් ෆාහ කරවේ කමෙන්නු දැන් පබ්ලික් ඩයිරෙක්ටර් වී මාලොන්මෙන් ලානී එයි executives ගෙතරේ මිහුන් ඒ හිමෙනි දානෙත නෝනේ නොන් එක්සිකියුටිව් වන් එකනිතෝ ඒ එකල සුවල්ත වෙස් ෆෙදෙම් එකංක රංගල් කුරවේනි කෝඩන් අන්න බදල්තක එක්ක කුම්ෆුනි තකුගේ ආටිකල්ස් තක වෙස් ඉංගගවත් තක වෙස් බදල්තකින් ආස්කින් අලුවන්ඩ ෆෙන්න ගතුක මෙහාර මියයි principle based governance system MFH හොදි ෆර් හොදුන් තක එක්වෙවා ගොතුක මතින් කුරියගෙන් දිය මිසාලක ಹಾಮಕುರೆ ಎಬ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಬಾತ್ ಕಾಲ್ತಂತನುಗ ಎಕ್ಸಿಕ್ಯೂಟಿವ್ಸ್ ಮಿದಿಬೆ ಸಿಇಒ ಫದ ಬೇಫುಲ್ನ ಮಿದಿಬೆ ಮುಸಾರೆ ಆಳಾ ಬದಾಯರು ಆದಾಗ ಮುಜಫ್ಕ ಕಿಹಾ ಮೆಂಬರೆತ್ತೋ ಮಿದಿಬೆ ಕಿಹಾ ಬಡು ಫರಗೆತ್ತೋ ಕಿತ ಗುಣ ಇತುರತ್ತೋ ಮಿಸಾಲಕ ಅಳೊನ್ ಮೆಂ ಬದಲ ಮೆ ಇಗ್ಯಾಗಂಡಕ
$2 million එබලිබේ එලොන් මස්ක දුවාලක මුසාරගේ ගොතුග දැන් එතනගේ එමෙ බුරමසකකෝගෙන් ඒසි උෆද්දාමි හුන්නාස්තු කිහාවරගේ මින්වරෙත්තා මිදි බෙන දැන් ඩොක්ටර් සකරියා ෆා කුරවේ ගොත කන්නේ වාන ෆගීර් කන්නත්තාදන් අලොන් මේ එවාක දක්කා ෆගීර් නත්තාලාගෙන් කන්නේ එකන් ඒ ගොත ගෙන්දඥානි මේ නෙහෙම මේ ඒ ෂෙයා ඔප්ෂන් තකා මේ සිය දිනමුගස් අස්දු මේ මුස්සන්දිවාව මිහා රංගල ගොතුග ඒ ගොතුග මුස්සන්දිවමකි එවස් ෆාලේ ගලවන්න දෙහෙ ගොතුග මස්සලේ නන්නේ නිසාම් තෝග තෙරේග හුන්නන් ජෙහේනේ කොන්ට්‍රෝල්ත එබේ ෆුල්න ෂෝට් සයිටඩ් කො නුනි මයෝපික් මැනේජ්මන්ට් වියු එක කුරුමුද්දත මිසාලක අග්බඩති රංගල මැෂිනරි නුගන කොන්ෆුනින් රංගල එච්චි කුරින් උෆද්දාති රෙපියුටේෂන් බේනුම් කොග්ගේ ෆහුන් කුන්ෆුනි ෆනාවගෙන් නැතිගෙන් දාගොත කන්තත්ත කුරු නුනි අකුන්ෆුන්ඥ මා ෆහුන් ලිබෙම් ඔන්න ආම්දනීතගේ කුරී බෑග කලෙක්ට් කොග්ගෙන් වර බොඩ චදත්ත දක්කාගෙන් ඒ මැනිපියුලේට් කරමා අර්නින්ග්ස් මැනේජ්මන්ට් තිතරිය දියුමා එකලකංක මලොන්මෙන්ගේ කෝඩ් තකන් අන්නන්සේ බදල්සා කීමියද දුනියෙක් බේන කරා ඉන්ටග්‍රේටඩ් රිපෝටින් කාලකංකන් ඇඩ්‍රස් කරමා කොන්ෆ්ලික්ට් ඔෆ් ඉන්ටරෙස්ට් රිපෝට් කරමුගේ කන්තක් කරා තා විසාලක කොන්ෆ්ලික්ට් ඔෆ් ඉන්ටරෙස්ට් ඩිස්ක්ලෝස් නොකොන් හුට්ට එකන් ಎಂಗೋನಿ ಡಿಸ್ಕವ ವೆಜ್ಜಾ ಹಿಸಾಬುಂ ಎಮಿಹಾ ರುನಿ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ಕು ಅಕಿಕುರೆವೇನ ನಿಜಾಮ ಅದೇಗಿತಿರ ಏಕಶೀಗೆಂ ವಾದ ಬೆಬೆಸ್ದೆವೇನ ನಿಜಾಮ ತಕೆ ಹುನ್ನನ್ ಜೇನಲೊನ್ ಮೆ ಹಮೇಕನಿ ಮೀಹಕು ಕಮೆ ಕೊಲ್ಲಾಫಾ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಗೆ ತೆರೆಂ ಅದಬ್ಲಿ ಬೇರು ಇತದ್ವಹೆ ಫೊಮಿಸಲಕ ದಿಹಮೆ ನಾಜಾಯಿಸ್ ಗತ್ ಹೋದಿಮ ದಿಹ ಹರ್ಫಹುಂ ಏನಲವ್ವ ದಿಹ ಮಿಲಿಯನ್ ಹೋದಾ ಗೊತ್ತ ನುನಿ ಏನ ದಿಹ ಮಿಲಿಯನ್ ನಗಾ ಗೊತ್ತ ಹುಕುಮ ಸಿಯಾ ದೆ ಯಾ ಹಿಸಾಬುಂ ಅಸ್ತುಗ මේ ජස්ටිස් එන්නෙත්තා දෙත්ත එහෙම ව්‍යාපාරයේ ගොතුම් බලායරුග මියද එබහුරි කන්නේ ගානනු කොමෙස්සරකේ කාලකන්තත්ත අදප කණ්ඩේඩුග මිසාලක ෆස්කුණ ගේ ජුරිමනායක් කරමා මිකංකම් එහෙම මේ අස්තවලුන් ගබල් කරාගතුව රංගලු කමෙක්කන්නේ ක්‍රෙඩිබල් ඩිටරන්ස් ක්‍රයිම් කරාමි හය මේ ක්‍රයිම් ඒගේ අගුලිබේ ගොතක නෝ නිසාම් පට්ටම් වෙගෙන් දාන එහෙම ප්‍රින්සිපල් බේස්ඩ් ಸಿಸ್ಟಮ್ ಎಗ್ಗೆ ತೆರೆಂಗ್ ಅಳಗೊಂಡು ಗಬೂಲ್ ಕುರನಿ ಹಿಂಗುಂ ಹರ್ದನಾ ಕೊಗ್ಗೆ ರಂಗಳು ಕಶಿಗೆಂ ವಾ ಮಿಹುಂದಾಗಿ ಹಮೆಯಾಯಕ್ಕೊ ಮಿ ಹೆದೆ ಗವಾದತಕಿ ಗವಾದ ತಂಫೀಜೆಗೆಂ ದಾ ಫರಾಯತ್ತಗೆ ಅಡ್ವೈಸ್ ಸಹಾಯಗೆ ಹೆದೆ ಗವಾದತಕ ಬಾ ಜರ್ಮಿಸಾದಕ ಕೋಡಿಂಗ್ ಹದನೆ ಲಿಸ್ಟೆಡ್ ಕಂಪನಿ ತಕ ಎಸ್ಒಇ ತಕ ನುನಿ ಅದು ಪ್ರೈವೇಟ್ ಕಂಪನಿ ತ ವೆಸ್ಟ್ ಬೈ ಫಾರ ಮಿ ಅಮಲ್ ಕುರನ್ ಜೇಗುತೆ ಹೆಂ ಹದಾಕಮ ಬಂಜಾ ಇವೆ ಫುಲ್ ಗೆ ಕಾಸ್ಟ್ ತ ವೆಸೆಗೆ ಸಬು ವ್ಯಾಪಾರಿಯನು ಬದಲ್ವಾವರ ඉතුරුමා මිකංක හුට්ටේ කාල ගොතක විහාවෙස් මිනිමල් එන්නමස් ට්‍රාන්ස්පේරන්ට් රිපෝටින් රෝබස්ට් සිස්ටමෙන් අඩුවන් මෙන් ඉන්නන් ජෙන් අලුමෙන හදා ගවැත්තකම් බයෆාර හතර ෆස් තාන ලියුන්තන් හුෂාලා අදි ෆිසිකල් කොන් ඒචීතගෙන් ගොස් ඒකාල කංක නොවාන කාල ගොතක මෙහාර රිපෝට් කරමගේ නිසාම් තවස් හර්දනාවගෙන් ගොස් අලුවන් මිනස්තු ප්‍රින්සිපල් බේස්ඩ් සිස්ටම් එකේ තෙරෙන් වර රංගල දෙවෙන කවරම් ගබෝ ආදේ ශුක්‍රියාංග තදේ මේ නිසාම් हम हमें अलोंडस देखे नहीं हम में प्रिंसिपल बेस्ड अप्रोच में राज्य दिन में बेन राज्य बेन प्रिंसिपल बेस्ड अप्रोच एंड इसका बाइक हाउ टू रूल बेस्ड अप्रोच इसका में तो इसके बाद है में यूएस का बेन रूल बेस्ड अप्रोच ये सिस्टम बेन कोरी में बाइक फहर आने में दिल्ली में बहुत यहाँ हागिया तो उफुन्ये के මේ මක්සද් හාස්කක මට්ටක ಜಿಮ್ಮಾವನಿ ಬೋರ್ಡ್ ಆಫ್ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ಸ್ ಹೆನಂತ ಏನು ಬೋರ್ಡ್ ಆಫ್ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ಸ್ ಮೀ ಕುಂಫುನ್ಯ ವರ ಬೋರ್ಡತಿ ಮೀ ಆರು ಬಲಿಬಿಗೆ ನೇ ಕುಂಫುನ್ನಿಗೆ ಮಿಸ್ರಾಬ್ ನೋನಿ ಕುಂಫುನಿ ದಾನ್ ಬೇನುವಾ ಹಿಸಾಬ್ ದಿಮಟ್ಟಕ ಮೀ ಬೋರ್ಡ್ ಕುರೆ ನೆಮ್ಮಿಹಾ ಕುರಿಯಾ ಮಸಕ್ಕೆ ಎಬೆಹುಂ ಅಮಿಕೆ ಕುರೆ ನೆಮ್ಮಿಹಾ ಅಂತ ಕುರುಮಟ್ಟ ಅಕಿನ ಫುಸಕ್ಕೆ ಬಲಿಬಿಗೆ ನೇ ಪ್ರಿನ್ಸಿಪಲ್ ಬೇಸ್ಡ್ ಅಪ್ರೋಚ್ ಏನು ಕುಂಫುನಿಗೆ ऑब्जेक्ट अचीव कुरुमट्टक कुरिंजे मसके फासी है कुरुम बकुरे प्रिंसिपल बेस्ड अप्रोच ये तो एहम एकांत तो एक मी कोडिंग तो केनो की एकांत ता कंट्रोल कुरुमट्टक रानल मी मॉडिफाई को दी एहन बस मी हाउस स्टार्ट बोहे कोर्स को खाते ता हम इतिया कंट्रोल से कुरे अनेक डेटा सिचुएशंस तो वाला की उम्मे को ते हदा स्कूफनी मिसाक मी कोडो मागी तो मिसाक गुने तो की මිහාලතික මේ සැකත් මේ CEO chairman එක් දෙකේ නෝන නියත එහෙනම් මේ බයිෆාර බයි හාලත් බයි මේ කුල්ලි වක්කල්ගේ සිටුේෂන් එක අම මේ බයිෆාර
chairya CEO demi hun hama midane deposition akura mi combine skurita ne coffee ko vejia explain ko deshe ane mi giving kan mi campaign kurun decide kuri kumfun taka ane itru flexibilities taka ngede living in the gotan e warabod fase taka ngeka then kumugata kumfuni ge eka spirituga rangala kantata kurumata hama itru fursa taka living ngebe komme hen gaanu ge wahi tunoni mi rule ku wahi kote punima kan no kantata kurani every kumfuni we has kantata rangala itru mi hardana ko rangala kurumata we kurang jekanta in good spirit here to kurang force living in bade komme box tigitin purpose ka no khanda to hema egudum badar e warra hema allows the striving for excellence then relish care mistakes in get hama misaka gaanu ne get khanda to misaka rule based approach again gula hama vechiya wahi ka khanda nu kurhi warra bade penalties ta kenge living in the ehna wes me me comply or explain approach waragina fuder how ane flexible datto ane kante ha misal hutu gannawa ane US ga ane Nisam kine toge alun men Nisam ade Nisam gelle charan ade he malu Dr. Zakaria Futsu Darwan final ade wala bada shukriya heta alguna sa alguna kuri ma hade kede befuna wala bada taayit kuri alguna menge maavege ma islam dinuga ade alguna den bada me hama background un kanne wa hade kene din islam din ki samara bada principal takige macha binaya fawa dine alguna men dasko di fawani sama mermu kanta kuriya genda eme ma alguna wala bada taayit kurave alguna kuring dekke befun ge wa protaka hagiyatuga alguna kabul kara gotuga corporate governance ke mi huriya kame binaya fawna jeni principles takige macha den badalwamu mida ವ್ಯಾಪಾರಿಗೆ ಮಾಹೌಲ್ ವರ ಬಾರ ಅಲ್ವಿಕಮ ಬದಲು ಮಿದನಿ ಹಿಂದ ದಿಮುಗ ಮುನ್ನಾಡೆ ಎತ್ತನ ಫೆತಿಫೋರ್ನ ಗವಾಯತಂ ಅರಿತನಕ ನುಫೆತೆ ಮಾ ಎತ್ತನಕ ಕಮದಾ ಕಾಲ ಗವಾಯತಕ್ಕೆ ಉಸೂಲ್ತಕ್ಕೆ ಹದ ಅಲ್ಟಿಮೇಟ್ಲಿ ಅಸ್ಲು ಮಕ್ಸದಕಿ ಒಬ್ಜೆಕ್ಟಿವ್ಸ್ ತೈಕಿ ಕೊಬಾಯತೋ ಅವುರ್ ಮೆಂ ದೆನಗನ್ ನಜೆ ಕುರನ್ ತಿವೆ ಮೀಹುಂ ಎ ಪ್ರಿನ್ಸಿಪಲ್ ತಕ ರಂಗಳ ahulweriwe ekamang helun teriwe ona kura kantata kamga vejje nama agun dannawani mi hunge approach badalwegen dani waraboda masikkatuge maholan henifawa adi kumfuni maqsadake taka ufeddi maqsad hasil wegen dane kahala amazaka dimalashe agun kabul kuragotuga mikhala khomme khabe kamyab kurumuga ekamuga demi ekamuga bavelwegen ule emmiha farat takigge vishnuwaki midannawa vishnu takigge gotuga hurum wara muhim agun mennaki misalakan agun menge principal ta mugura bayka wejja agun mennaki agun menge e gawayatan ada gawayatan egutkas ona kura yang islami kura bayka nuwejikam warinam komme meheku semihege amilla faida aya vishnu bhatta bikam warinama आखिर नतीजा निवेगन दान गोते की एवस फरात का एक मंफाय नुलिबे का है गोते का एकम वेगन दान अगुन हदान अन्ननी पूरी जमानो के हादसा तो के तेरे मिसाल बयान कुफा वन्ना थिंग रहमत तेरिया का फेनो बोड खजाना है ए खजाना कोम्मे मी को से खजाना अमिले बिल्कु कुरंग हदागन गोस ए थिम्मी हुन्ना लन लिबेगन गोस ए थिम्मी हुन वेस मारुवेगन दिया हिता वेरी हादसा इब्रत तेरे हादसा एम मी दामे गोते का सस्टेनेबल गोते का देमिगन दा gotiga mampa libene usul taken ebohuri eka selifadi kan kabul eskore mi hunga tu misala ka waga kipegen he corrupt
corruption fedruge midani nuniya rishwata najais guguta faida hodam edani gos kamen nunne gabul kure e gos kamekkan ekama ko kine to misaj e gotaka gabul n kure misaj en gotaka benumani adi e gabul kuru munin en gotaka benumani em kiya ichka itwamenge gabul kuruntaka dimawamvi erun algun hiwani mikan kamuga algun menna manfaata ke kurani algun menge rajyege mi mali muamalat tan khadna wegen dani e magun e gotaka kanta kurimai shukriya Huriha befulness vara boda shukriya inge to dengalon me miha hisabun mi audience gagana kalon menge waguto nimuma kanga yehenna mes baveringe faraton mi sualen otiyam alon men dihavara ka minute mi kuriya gendan inge to hima sualen ama odia mic jassafa kollaba mi inge to Eves beflege netto suale. Then malun mi hai sabung mi hama faho mi 1 minute ke fursate huriha befuna ruana mi faho mi bahike gotuka eche vidalwa mutiya vidal vedepa. Ad ama come befle. ಅದು ಅವಳು ಧನ್ಯವಾದ ಬೇನುಮನಿ ದೆನ್ ಅವಳ ಮೇಲೆ ಲಿಮನ್ ವರಬಡು ಅವರ ಫುರ್ಸತೆ ಮಿ ಮೌದುಗ ಅವನ ಮನಸ್ ದೆನ್ ಎಗುನು ಎಚ್ಚೆ ಹಿಸಾ ಕೊಲ್ಲು ಇಂಗೆ to algunge ummida ki adi awun menge edmaki wes awun menge rajye ge mi mali muamalat tan hardanawe rajyen mi corruption ge waba salame be nazahat teri kama ga muamalat kurwene muktaki fahiwegen diun adi rajyen invest kura mi hunge itubara yagin ka eddu aniddu itubegen diun Ad abto anisam eche faha kolam ebeto samge fahu bahakad detta de fahu kuriya genda nisam alun men ka aden nutibe adu niveda to ami abdo kodako alone nisamge me computer system kul dekadde mavi amaka goligi restart again dema ngata amaron kuriya genda around be throughout alon me faha kuram diagosa algonda war deke hiwadu he me governance main staging as governance hardana wegin governance ki asdu tanakum majbur kurati kura kamegge badalga it makes good business sense alon research me dakka esaki sadaka renewable energy adaro alon renewable energy medani hama ekani me environment salama kura kannone financially vesege faida e bahure misalaka OECD nge bahure latin america taga study hada fesi dakagatun governance ke kantattan emme hardana ko hinga kumfunitaka ehenihen listed kumfunitaka ala badar ekumfunitaka fasehe fund raise kurve gote kan eba sabitwe ekumfunitaka faida ehin kumfunitaka bole rangalukama faha kurve ekumfunitaka medu onna ituba eingeto waram muhimmukame ವ್ಯಾಪಾರಿಯಕಿ ಎದ್ದೋಹು ಕೊಲ್ಲಾಫ ಹಿಸಾಬು ನಿಮೇಚೆನ್ನು ಎ ದೆಮಹೆಟ್ಟನೆ ವಿಗೊತ್ತೆಗೆ ಎಕಮೆನ್ವೆ ಕುರೆವೇನೆ ದೆತ್ತ ಅಕರ ಹೀಲತ ನುನಿಯ ಅಳನ್ ಮೆನ್ ದೇವೆ ಬಹು ಮೆಕಿಯಾ ಗೊತ್ತ ಮೇ ಮಕರಾತ ಹಾಗಿನ್ನೆ ದುನಿಯ ಕಾಣೆ ಎವಿಸ್ನು ಎಕಾಲ ವಿಸ್ನು ವೆಗ್ಗ ಹೊರಗೆನ್ನೆನ್ ಅಸ್ತ ಹಗೀಗತುಗ ವ್ಯಾಪಾರಿ ಸ್ತಿಗ್ ಮುದ್ದತಕ ಶೆನ್ವೆ ಕುರೆವೇನೆ ವ್ಯಾಪಾರಿ ಕುರುಮಕಿ ವರಂ ಅಮಾನತ್ರಿ ಕಮಾಯಕ ಅದಿ ಹಮ ಎಯಾ ಎಕ್ಕೋ ಹಾಮಕಂ ಬೊಡುಕೊ ಅಣೆ ಫರಾತ ದೆಂಜೆ ಮೌಲಮಾತ್ ಎಕಶೀಗೆಂ ವಾಗೊತ ದೇವಿಗೆಂ ಎವ್ವೆಸ್ ಒಳವಾಲುಮೆ ಮಕರ್ ಹೆದಮೆ ನೆತಿ ಹಿಂಗಂ ಜೆ
kantat takima governance ka barwala ekkamaki governance ke maqsad ki demehetteni mi gotegga mujtamawas gulege misalaka governance ke tereng alon me fahakura kamemme corporate social responsibility mujtamawa anaka ambura tino mujtamawa ehiwo mujtamawa benumwa ekiki emme benun jehfa kantat koddinuma ege tereng mujtamawa hunna miha kiwes tanaku mufadda essen nuni de hidmate hoda ganna ekashigama wealth enaves libifa honna nuni muslimikamen enes libifa honna mihege gota battam begin da gota feno hasako misalaka alone mi am muwazzafun nasha CEO nuni executive sellibe musarage me farakta fenna manda eruga war rangal faadawa kunfanya wanya kunfunege eme bode rausul mala kiyatanagi human resource masekura mozafun nobesege ekshigimwa rangal faada wanjehen hamaya mustama sanjehen I don't know hama nimal me kori kasmuna benumani deki behnumwe mi tam governance system hardana wegen da eruga kunfunetawge focus abadwes long term huregin kantata decide wegen de mi sajid eba suale kurava inge to nisam noni abdo de befun kure komme befre jawab de vieso ke jet logga sual dannawala metu Sajid ke सवाल की how would transfer pricing to avoid taxation be avoided through corporate governance? Sajid. nisam malan menaka aden wel halo ya adu ya dengar admi harangalinge tadive ya mi awun mulin safen nui gane mi sual ngedo Sajid how would transfer pricing and subsidiary a group of companies terega ekkum funing anekum funyan ichi vikkaru age charge කරන්න තෙන්න මෙසේ එක ටෙක්සෙන් නාන්න නැත de alondoven amko vesna mesalaka mihako fast ferry noni fast kannel toni vesnoni doni veskin gole emne ya rajya gamugotek eba fursat lebe komme donyaka tin numbering emme kurin text ganon bata tin numbering negumugi ehen nagaruga fast doni salaka emihegge nam amila namge doni anhenoge nam garnet doni en ashara harum matige tin kodinga namga tin doni ehen innakama banna magi gatuga fast donya bes mi fast lakaro fiage erge veja bracketel liben me harge veja hellaka viage bracketel liben illegal kamenno den anehe mi tax planning etere kannenge seta bane tax gaanonuga honna hamatoge mathin tax avoid kuran uni tax ge dakka member madkuruma kuraya masakatake gotuga mi fenani misalaka kongotaka kantak kogento kuda tax bekene hama duniyage wara practice kurakama de kuramungos evasion nadanuni kanuna silafa unethical kantatake kore hisabu mastu goes when mistakes planning laki abadwes rangalu kame gotuganu profession nege gotuga spelwe kame nisa ya alde hene ane mi abdo devi jawab hum war puri hum ane ei ane tax avoid ane mi no ni tax planning through ko kore kantataki ham ane hen within ane ganoni imuge tereng kore kantataki ane masal ke wani tax evade korim hanon okay
mihai sabun de galon men nimu makangai nimmalum ge koring hama panelist ge gotuka bari wadane timbe for na CMD ge faratum syukur dannawak hama ya forum ge emiha bari na bestokur dannawa kuriya bari na wes muhim malumat take libun kama ummid kuram nimmalum ge koring faha kolla mali daira ya gule gotun capital market मालूम माली दायरा है आदि कैपिटल मार्केट आगुले मालूमात CMDA के वेबसाइट www.cmda.gov.mb ना आदि CMDA के मोबाइल ऐप अवियवतिन दिबें हुन्नानकं देंगालुन के उम्मीद की इतुर फोरम तक मुस्तकबल गमी को तकुरिया केंदियों उरिया बेफुन नवस बाजवरिया कंगे दे मिहाई साबुन निमालाना अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू